këda Atɛ̈ny Jɔŋ Yuaŋ, kek atɔ̈ ke ke ye advisors. Secretaries ken atɔ̈ nyan këda Amer Akeny Kuai, atɔ̈ nyan këda Amer Akeny Kuai, atɔ̈ ke yen ŋäär. Yeah. Nyan këda Amer Akeny Kuai yen ka lɔ, yen ka ŋäär ë thöny tɔ̈ ke thöny Dugɛɛr, ku lɔ nyan këda Akon Deŋ Akuɔt. Thöny de finance atɔ̈ nyan këda Akur Riaŋ Mathiaŋ, of course, yen she is the only person in that title. Lɔŋ de information den, mu nyan këda Abuk Majöŋ Akuei, and of course, ku lui deputized by Aluel Madul Dit. Yen ke thönyden yen kënë. Na lok lɔŋ de media, ke ka ŋɛɛr nyan këda Awel Apiu, yen ka ŋäär në kenïïm, ku lɔ nyan këda Athiɛŋ Mayen le Recök. Lɔŋ de public relations, ka ŋɛɛr nyan këda Ajɔŋ Bol Jɔk, ku lɔ nyan këda Yar Arun Man, ku lɔ nyan këda Nyiel Alir Diŋ. So ke kɔ̈kë aa diäk në thönyden kënic. Lɔŋ de conflicts and resolutions, ŋɛɛr nyan këda Akuc Mathiaŋ Akɔi, aŋɛɛr keek, kën nyan këda Aja Col Bol, keek aa rou në thöny kënic. Of course, keek anɔŋ leadership ken walayat yic, representative at the state level, man yen tɔ̈ Melbourne, yen ka ca kɔn lueel, atɔ̈ nyan këda Anyith Mabian Akuak. So bɛ̈ny Anyiɛth, yïn cuk loor ku yïn cuk leec të dɛ yïn thïn. Lɔŋ de walaya ya, atɔ̈ nyan këda Atɔŋ Bol Ajök, tiŋ wan math yïn ca muɔ̈th arëët. Yen lɔŋ den finance, mu Athiɛŋ Mayen. That is a Melbourne kënë. Na lɔku Queensland, ka ŋɛɛr nyan këda Acol Mabiör Wel, jɔl a nyan këda Yɔm Abijɔk, ke ye Queensland kënë. Na lɔku, of course, ka tɔ̈ nyan këda Ayan Kɔɔt, ku jɔl a nyan këda Ayomu Bol, ke ka kɔc tɔ̈ në thöny kënë yic. Na lɔk lɔ Adelaide, ka Adelaide atɔ̈ kɔc, atɔ̈ nyan këda Yar Majöŋ Madiŋ, yen ka tɔ̈ në thöny kënë yic, ke representative at that state. At Sydney, atɔ̈ nyan këda Ayun Abot. So yen kën yen ke leadership de nyïïr ka Athɔɔc Diamond, ke kɔc wun tɔ̈ cɔ yuk cɔ Athɔɔc Diamond One Girl in Australia. So we nyïïr ka Athɔɔc Diamond, ajuɛɛr piɛth rɔt ke cä juiir, na we kï röt juiir ajuɛɛr cït kënë, ke piɛth kënë cu yök wai mïth ke jɔlë, e kïn ku yök. So ai athap ajuɛɛr duɔ̈n tɔ̈ ka ajuɛɛr cï röt juiir arëët. Fa kɛn cï bï gääu, e ka ke nyuɔɔth kek nyïn. Ɛn kïn kɔc juëc kɔ̈k ke kän kek päl ya, ke piɛth ë can ba wek nyuɔ̈th ë background da kut de cï cɔɔl jɔlë Invisible Heroes, ë gɔl nɛ, ku ye purpose ŋö yen ë po mudhadu. Yen wɔ jam man jiɛɛm wɔ kën wɔ jam käŋ ke rou këden ë cɔɔl jɔlë Invisible Heroes, ku jɔl a jɔlë Payam Football Club. Yen akut tɔ̈ ke akut de jɔlë Invisible Heroes in 1993, pan ë cɔɔl Kakuma, yen ke gɔl ë barnamij kënë, yen ke gɔl ë rɔt, të nɔŋ mïth ke jɔlë, na dɛ̈ ke keek, abï ke nïïm kur, kënë tïŋ, ku bï ya bɛ̈n tëtök, ku yïk pol. Na yïk pol ëtök, manatu, ë ke dɔ̈ɔ̈r ë nyuɔɔth. Na yïk pol ëtök, ke talent, raan nɔŋ talent den tɔ̈ ke, këden tɔ̈ ke, ke cï gäm en ë Nhialic, bï luɔ̈i build up, ë ke ye nyuɔɔth. Kɛn tïŋ, ayïk platform kënë ayïk yök, ë kɔc kɔ̈k, ke cï tɔ̈ ke kɔc tɔ̈ ke cï ke ɣɔk jɔlë acï kek bï bɛ̈i thïn. So ë kënë, ë Invisible Heroes, ku piɛth ba these members ke ba kek mention, a kɔc tɔ̈ ke kɔc nɔŋ kë piɛth tɔ̈ ke ke cï looi pan ë jɔlë, aŋiɛc ka piɛth, we nyïïr wäär en tɔ̈ wek pan de Kakuma, ku jɔl group le 11 ku jɔl Apol baden. Kënë group kɔ̈k ke ka yök, ke kɔ̈k ka ya kek tïŋ ɣɔn, kɔc cït man ë yï Marum, Kuany Degree, aŋiɛc ɣɔn, lon tɔ̈ ke lon cï looi, raan cït man wan madha, Anyar, yen aye lueel ɣɔn ke raan cek arëët, lakin en apɛɛr, ku bï jäl nyuc raan kë rëët tënë, manatu ke ka cïn këdɛn cït kënë, bï rɔt bɛ looi. So ke kɔ̈k ke piɛth can ba kɔ̈k ke ba ke ban ke buk ke mention, atɔ̈ wan madha Ajöŋ Kuɔl Ajök, ku jɔl a wan madha Anyar Aliɛr Mawan, wan madha Bildi Col Nyɔk, wan madha Col Ayun Kou, wan madha Biar Tin Rɛ̈ŋ, wan madha Mawun Deŋ, wan madha Mamɔ̈ɔ̈r Maluɛnh Kun, wan madha Let Kuany Atɛŋ, wan madha Let Gɔŋ Biöör Läŋ. wänmäthda Malual Gäräŋ Apiu, wänmäthda Mayan Ayic, wänmäthda Maluaŋ Anyaar, wänmäthda Duk, I mean, Biöör Duk. Biöör Duk ee mɛnh Biöŋ. Lakin, you know, kë ye cɔl kura acïn ŋadë, acïn ë boundaries. So, kën bï bɛ̈n ke raan ë jal ë nhiɛɛr, can bï apple kënë kɔ̈k ŋadë. So, he is actually part of the invisible heroes. So, yen alecku yen Biöör Duk, ku ye tɔ̈ ke ye part of that akököl. Raan dɛ̈t tɔ̈ ke ye part akököl, raan ë cɔl Col Bol, ee mɛnh Pathuyith. Ku man yen jam wɔ, ku wɔ tɔ̈ ke jal ë legends. He has bɛ̈n nɔm wɔ ke yak, aman abï dhiɛc ke ye pol kënë wɔɔk. So, piɛth ɣɔn tɔ̈ ke kënë ye looi Kakuma, adhiɛc ke cï lɔny thok, can ku dhiɛc ke tɔ̈ kënë wɔɔk. Ë të wänmäthda Mabiöör Bol Majuc, ë të wänmäthda Man Arun Man, ë të wänmäthda Ayɔm Arun Man, ë të wänmäthda Makör Mabiɛn Apiu, ya Masimba en kek tɔ̈ tënë, tɔ̈ ke ye part of those. Ë të wänmäthda Yolo Abraham, ë të wänmäthda Macola Yaŋ Tɔŋ, ë të wänmäthda Akec Magɔn Akec, ë të wänmäthda Makuany Kueer Jö, ku jɔl a wänmäthda Makör Amɔ̈ɔ̈r. So ke kɔckë, aake tɔ̈ ke ke part of the invisible heroes yin Kakuma. Lakin kɔn ke tɔ̈ lɔŋ Uganda, aake tɔ̈ ke nɔŋ këden cɔl Black Eagle, lakin ayuk kuen ke part of the invisible heroes. Na cuk kek luel tënë ka luel aye röör wärkë, yöŋ na cï raan lɔ kën wɔ ka mention. So piɛth can buk ke recognize. Ë të wänmäthda Philip Thɔn Anyaŋ Thuc, ë të wänmäthda Col Mawen Rɛɛc, ë të wänmäthda Gɔny Duk. So yïn Gɔny Duk na daai ke woi wɔɔk tɛ̈n, kën tïŋ ke piɛth can, he was our goalkeeper, by the way. So ɣɔn le wɔɔk gum Equatoria Bula nɔ, ë gɔc en ke looi lon kënë tɔ̈ kënë keeper. Ë të wänmäthda Gäräŋ Anyuɔn, one of you tɔ̈ in Australia. Ë të wänmäthda Arɛm Riääk, and yen nɔŋ Darling Wisdom ëköölë. Ë të wänmäthda late Akɔl Aliɛr Macut, ë tɔ̈ ke one of the players. Ë të wänmäthda Malaŋ Col Kök, that is me. Ë të wänmäthda Kon Rɛɛc Malith, wänmäthda Yun Wil Anyiɛth, wänmäthda Deŋ Anyaŋ Thuc, wänmäthda Ruben Anyaŋ Thuc, wänmäthda Nyuɔn Gai late, cï tɔ̈ kënë wɔɔk, ë cɔl Nyuɔn Mareu, wänmäthda Gai Aduɔŋ, wänmäthda Bai Alir Bai, ë mɛnh Nyathi nɔŋ wɔɔk, lakin ë mɛnh Athɔ̈i, ë muɔny Aŋakuei, ku ye wën Nyathi nɔŋ wɔɔk, ku wɔ ye kɔc ye cɔi Abɔdit. Ë të wänmäthda Kuɔi Biöör Kuɔi, ku jɔl a wänmäthda Köŋ Mayaŋ Kök, ë mɛnh Pathuyith, ku tɔ̈ ke part of the team, Anyaŋ Mayaŋ Kök, ë tɔ̈ ke ye mɛnh Pathuyith, ku tɔ̈ ke part of the team, I mean, of the team. So, ku wek kɔc cï bɛ̈n wedhia, ɛn cï dhaman dït acä jɔt arëët. Lakin kë tɔ̈ ke kërë kaar ba nyuɔɔth, you know, ai kɔc wën tɔ̈ ke kɔc nɔŋ kë piɛth tɔ̈ ke ke cï looi, go le lɔŋ de leadership de nyïïr akëc wɔ, apiɛth can buk ke nyuɔɔth, acan ago ku nyin adek ke kɔckë, alon tɔ̈ ke lon piɛth acï looi arëët. Na ke kë röt juiir, man atɔ̈ ke cïn kë cït kë piɛth cït kënë. So, we nyïïr tɔ̈ ke we nyïïr ka Athɔ̈c Diamond, en ë jam ku luɛl yen alon tɔ̈ ke lon ca looi, ee something visible, ee kë yï nyin aye tïŋ, ku ayï yic aye piŋ, en tïŋ ku ayï guɔ̈p ë ca yök na dek anɔŋ kë tɔ̈ ke ke piɛth tɔ̈ ke ke ca looi. So wɔ jam ku luelku yen, wɔ yï kɔc jële Payam Football Club në köölë, ku yuk idarin ke mïthke, wɔ jam ë lon tɔ̈ ke lon en ca looi kënë, ee lon piɛth arëët, acuk gam ku wɔ yï kɔc jële Payam, ku cuk gam ku wɔ kɔc nɔŋ this club, mïth nɔŋ future de mïth yen loiku, ku acï Nhialic acï gam ya, ku Nhialic wek guɔ̈pde, abï raan wek abï ya gam kë tɔ̈ ke bï gam wek. I believe we nɔŋ a vision, ku we tɔ̈ ku we akut tɔ̈ ke akut cï röt juiir, anyicku na dek yen anɔŋ kɔc thii tɔ̈ ke kɔc kuɛ̈n kek të cït man ë Kenya. Anɔŋ kɔc thii kɔ̈k tɔ̈ ke ke kuɛ̈n kek, acie bï tɔ̈ ke ke mïth ka Athɔ̈c ke pɛ̈i. I am quite sure that bï nɔŋ mïth thii tɔ̈ kɔ̈k tɔ̈ ke ke mïth ka ba kek lom, lan vision duɔ̈n, ee kë dït arëët ku vision tɔ̈ ke kërë miäk kööl. Ka ɛn cï bï gääu, ca luel na dek yen ëköölë, ëkööl tɔ̈ ke ëkööl da lɛɛc, ëkööl piɛth arëët, bï wɔ bï leŋ, ku bï wek bï dhuɔl lɛɛc ke we nyïïr ka Athɔ̈c Diamond, lon tɔ̈ ke ke ca looi, ku bï athiɛɛidan tɔ̈ ke ke tɔ̈ kenë wɔɔk, buk lööm ya ku gämku week, kën tïŋ ago Nhialic ago wek thiëëi, ku thiëëi londuɔ̈n tɔ̈ ke lon yen tɔ̈ ke lon yen luɔikë. Cï ɣöör gam ba ke cɔɔi paan ë Junub Sudan, ba panda Athɔ̈c, paan ë Bor County, paan ë Junub Sudan, paan Bor ëbɛ̈n, ba luɔi. So Nhialic pan Nhialic piny kenë wek, you know, wɔ tɔ̈ wɔ SGs, wɔ jam arëët, lakin acïn të lui yen, akën atɔ̈ ya. Ke wɔ cï bï gääu, like cï tënë cï wɔ ke luel na dek kɔ̈k kɔ̈k abï bɛ̈n, lakin ke kɔc cï bɛ̈n kë, buk kek jɔl a gam dhaman thiin koor, can ago raan alɛɛcden tɔ̈ ke ke tɔ̈ kën yen bï a gam. Lakin ku wɔ kïn lɔ në ka ke bɛ̈n, our director, yen ka ba gam ë platform, ben wɔ nyuɔ̈th items wën tɔ̈ ke ka, wën tɔ̈ ke ka ŋadë, can item ka ca ke bï nyuɔ̈th. Bï ya dɔm, can ago kɔc tɔ̈ ke kɔc tɔ̈ tï ago ke tïŋ dhadu. Na ye tɛ̈dë ye bana yen tɔ̈ na go ciëën, yen ye wo cït ke yen ke tɔ̈ ke ke cï gam. Ke we nyïïr ka Athɔ̈c Diamond, Ku wɔk bï items wun tɔ̈ ke ka ŋadï buk ke gam, ku buk ke nyuɔɔth, na dëk yen, items ke akɔɔr buk ke nyuɔɔth. Kɛn tïŋ ku wɔk, item ku abuk ke nyuɔɔth, ku raan cɔl Kura Yön tɔ̈ ka wɔ head coach, abï jam about the program, lɔŋ de trophy, tɔ̈ ke këde cï mïth ke Jalle cï jɔr in the year 2021. So, head coach, ikïn abï alɔndu baden, ku jɔl a ka juëc kɔ̈k ke ŋadï. So, what were the challenges cuk kek encountered? Yeŋö tɔ̈ ke our vision tɔ̈ ke ke cuk luöi? Kɛ̈ɛ̈cku tënë ke lok tueŋ ku wɔ ye kɔc Athɔ̈ɔ̈c, ikïn adhil yen ya. Yïn bɛ̈ny Ayolo, lɔŋ de finances yen ka, kɛn tïŋ lan ka cï tɔ̈ ke ka cï ke ɣɔɔc ke, ake bɔ̈ tɛ̈ɛ̈u kek direct to you, kɛn tïŋ an accountability is something that is more important. Abïn nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond aba kek lec baden wën mɛn col ë thönyduɔn kënë. Thönydan ë jam yen ka, wën Anyuɔɔn, wën nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond, dhaman aca bï gɔ̈ɔ̈r arëët, our director, yen ka ba gam ë platform, Mister Director, you're highly welcome. Ba la tueŋ, ba nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c, ba ke bɛ lɛ̈k ka piɛth tɔ̈ ke ka cï kek looi, Nhialic ke yïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen wek kɔc daai në piny nɔm bɛ̈n, wek ca kek mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Na piɛŋkë ɛn, ɛn ke raan cɔl Makor Mabiɛn Apiu. Ɛn ke acting director agut cï ëmënë. Wek nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond One, kɔc diäk ba kek leec ku ka wodhia, a kɔc ke can ke jam wok ke wäär, yen can nɛŋ mission can lɔ Uganda, a Kenya. Aluɛɛl Mayol ayen nyan dɛk nɔm, ke raan cï wɔ lui communicate arëët, agut cï bɛ ɣɔŋ kɔn jɔŋ kuc bï bɛ mar thïn. Yen raan ë jë wɔ lui deal kënë wëu, yen ke wëu tuɔɔc. Wek kɔc wɔ ke cɔl miɔ̈c, ë ya riɛl piɔ̈u acan ba wëndu ba bɛ̈ɛ̈i bï kën nɔŋ këdun ba looi yen bï gäm raan kuc guɔ. Kën kënë ayen piath bï raan cie piɔ̈u riit, ku cï gɛm, cie nyin riit ku gɛm, kë cï gam, ku dhuɔl lɛc në ka cï kek gam. Ënë ye mɛn ke wek kɔc daai në piny nɔm, yen ke lon cï nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond One cï looi kënë, ku acï looi mïth ke Jalle, ku ka bï bɛ looi mïth kɔ̈k ke paandë në dhamandë. Kënë ye kuɔny, wok ake taken buk kek thiëëc ke cï ric wɔɔk nuan, ku acï ke luöi wɔɔk. Ba gɔl, ke wek nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond One ka kake cuk ke ɣɔɔc warɛkɛ. This is a sample de ka ca ke ɣɔɔc, ku na bï ke rin nhial ka thiaŋ tënë. So ye wɔ ke bɛ̈i few, ba gɔl, ke ka ba gɔl në kura. Kënë në kura, ai rou. So kake cuk ke ɣɔɔc. Ba lɔ në uniform yi. Ke kënë alama kec, yen ke home kit de mïth ke Jalle kënë. Ka lan dhɛn bï ya cieŋ de pol ke paanden. Kek ai 25. Ku acie uniform ba jɔ original. So alë bï a last for almost 3 to 5 years. Yen ke kënë ya. So Jalle payam. Ka lan bï ke apol të nɛŋ yen, nɛŋ ke cï ke lɔ parande. Ka bï apol alan. Alan ɣer, ku arëër ya. Yen ke kënë. Jalle payam ke FC. Ala ben ke kaka ai shureb, ai socks. Kaka, aka gɔr Jalle payam, ke kaka. So, ë lon piɛth cäk looi. Ala ben kaka ya kaka ke uniform ne bï ya cieŋ baai. Ai so kene ya gɔr Jalle payam. Ale ben kaka, ai ke cɔl cones. Ajuc yi, but acu ya bɛ̈i në kënë ku kënë. Kënë ë nuɔɔth det koor, ku lɔ kënë, ku lɔ kaka. Ai cones, aka yen ke lui tamarin. Aloku ben kaka. Ai kak raan, ya yen ye captain. Yen ye raan dɔk thiɔ̈k, ya jam ke referee nɛŋ cï rɔ wuɔc. Ai ke cieŋ kɔc kɔ̈k. Ai ke duɔ̈ɔ̈r ëlë, ku jël cieŋ. Ai rou. Ke gɔr captain, captain. Ale ben kënë ai gloves. Aka ka ris. Aka yen ke dɔm can cï cin rɛɛt, ka ye ke tääu ë cin. Ku jiɛl dɔm. Ë tök. Uniform bɛ̈n aa 25, 25, ma nu ë 50. Jɔl a käŋ ke rou ke cä spoil. Ba we nyuɔ̈th ke yen mïth ke jɔl yï ke piɔ̈th miɛr, në kë ca luɔi keek, ke abën coach abën jam thïn baden, baden ba nyuɔ̈th wek ke dït kënë. Ee kë dït athiek. Ee kënë, acie yök raan kën rɔt juiir, ku ka cie yök në raan kën piɔ̈u dɛɛt. Lual Mawut ëmën ka ye kek yök, aya kë cï kɔn looi yen kek yen ye jai yök. So kënë kë cï mïth jɔl ë cie yök. Ku yen ka cïn mïth nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond cï kakë jäl gam. So, ee kënë ku kën ke yök, ke tɛ̈dë nyïïr ka Athɔ̈ɔc de kën kakë yök. So, we nyïïr ka Athɔ̈ɔc kënë adït. Ku ka yï mïth jɔl ayï ŋɔ̈ɔ̈th, na nɛŋ de bï ripɔl, ka bï jɔn rinkuɔn. Ba thök. Yes. Ba thök. Ke tɔ̈ tënë. Ee kënë appreciation de këduɔ̈n nyïïr ka Athɔ̈ɔc. Kë cï mïth kë jɔl ë cï them. Athɔ̈ɔc Diamond One, waye. So, kë duɔ̈n kënë, ku bï Nhialic juiir, na nɛŋ raan lɔ, ka bï la lɛɛr maktam duɔ̈n yic, ku ë miɔ̈c thiindɛn cu yöö ya. Akoor, lakin adït në wɔ piɔ̈ɔ̈th, në kë ca luɔi wɔ. Amen. Jam abï jäl cath, ë briefing në kakë bɛ̈ɛ̈i kek akë. Wek kɔc kuɔ, wek kɔc daai në piny nɔm wedhie. Wëu cï nyïïr kɔc cï kek yiɛ̈n wɔɔk ë almost 5 million Uganda shilling. I think more than $1,500. Nyïïr kuɔ apiɔ̈ɔ̈th miɛt ya, so uniform kënë acuk tuɔ̈i kek fi Australia, adhiac delay, but in the next one week, tɛ̈dë bï a hope kɔɔr abï dhiɛŋ ya wɔɔk mɔ̈th kɔc. Aiwa. So uniform ku tɔ̈ Nhialic thïn ka bï lɔ. Tɛ̈dë bï ya is bɔ̈ ka bï lɔ. Piɛth, buk ke tïŋ ke piɛth wek ku kɔɔth, ku bï nɛ̈ŋ ke piɛth bï kuɔny mïth ke jɔl ë. So jam ba jal dhuɔ̈k SG, ku bï jam ba jal cïr kɔ̈u bï ŋɛk bï appreciation bï agam agut ba jal bɛ la dhuk alë, ku ca kek leec. Thank you. Ee yen apath, our director, acting director Makur Mabiei, yïn cu leec arëët. You know, kë piɛth arëët në pïïr raan yic, ee bï kë tɔ̈ ke kë cï gam, cï raan cï gam yïn ba nyuɔɔth. So we nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond, lon tɔ̈ ke lon yen ca looi yen ka. Yen të nɔŋ wɔɔk, ajal kuc, na de ke lɛc tɔ̈ ke ke buk gam të nɔŋ week. Lakin kë yen buk looi ke, ŋuɔ̈rkë wɔ kïn lɔ në jamic, kɔc bïk wɔɔk tɔ̈ tënë wɔ Madhiŋ ke lɔɔr. Din tɔ̈ ke din Athɔ̈ɔc Diamond abï tääu. Ku wɔ bï ŋat, ku we bï cï ku tëtë wek thïn kënë taban wɔ cïn ë nyïïr tënë. Ku na cï jäl yen ya baden, ka thiɛɛi dït tɔ̈ ke ya ku jël, ku jël ku jël ku tɔ̈ ke. Raan Messi, wën ë tɔŋ kɛc, ma yen ë Lual dït Arɔk. Ku piɛth kɔc tïŋ piɔ̈ɔ̈th atɔ̈ Athɔ̈ɔc. kɔc tïŋ piɔ̈ɔ̈th atɔ̈ athööc. Tïŋ liu paande, ku abaŋ cï ŋic dhiëëth ayeku yök dɔm juɔ̈r athööc ëbɛ̈n ë. Nyan ë kɔ̈t ye lɛɛl liu ciɛɛŋ de baai, kë piɛth wën ë kɔc tïŋ piɔ̈ɔ̈th atɔ̈ athööc. Tïŋ liu paande, ku abaŋ cï ŋic dhiëëth ayeku yök dɔm juɔ̈r athööc ëbɛ̈n ë. Nyan ë baai dït aliu ciɛɛŋ de baai, kë piɛth wën ë kɔc tïŋ piɔ̈ɔ̈th atɔ̈ athööc. Tïŋ liu paande, ku abaŋ cï ŋic dhiëëth ayeku yök dɔm juɔ̈r athööc ëbɛ̈n ë. Nyan ë kɔ̈t ye lɛɛl liu ciɛɛŋ de baai, kë piɛth wën ë kɔc tïŋ piɔ̈ɔ̈th atɔ̈ athööc. Të cïn nyan ë juɔ̈r athööc thiaak, ke yïn ë piɔl ayum në ciɛɛŋde. Wek cakë muɔɔk wek kööt jale, ku baai dït ëi, wek kuan bï de nun cuɔi wɔ lɔ piɔ̈u yum, në nyic cïn tɔ̈ ke wek. Kë ba lɛ̈k wek, wek Muɔnyjäŋ ë piny nɔm ageet, ciɛɛŋda athööc ku dhëŋ piɛth en yen ka wël ë Junub. Nyan ë juɔ̈r athööc cï nyan cï ber yic apɛi, nyan cï pïïr ë, acï ye nɔm ë thëëi cï raan de muk. Yen ë kë yen ë juɔ̈r athööc nhiaar, baai dït wɔ ye, kööt jale wɔ ye. Nyan ë juɔ̈r athööc cï nyan cï ber yic apɛi, nyan cï pïïr ë, acï ye nɔm ë thëëi cï raan de muk. Yen ë kë yen ë juɔ̈r athööc nhiaar, baai dït wɔ ye, kööt jale wɔ ye. Nyan ë juɔ̈r athööc cï nyan cï ber yic apɛi, nyan cï pïïr ë, acï ye nɔm ë thëëi cï raan de muk. Yen ë kë yen ë juɔ̈r athööc nhiaar, baai dït wɔ ye, kööt jale wɔ ye. Meth, buk wɔ yöök wɔ në nyïïr ke këc guɔ nɔŋ vision de kë piɛth tɔ̈ ke kë luui ke, cï röt gam na de ke keek, ku nɔŋ mïth yiic tɔ̈ ke mïth ka thɔ̈ɔ̈c, tɔ̈ ke ke kɔɔr kuɔny, ke keek abï keek aa kony, and of course, yen ke ke tɔ̈ ke ajuɛɛr yen tɔ̈ ke ke cuk looi, wɔ cï röt lec arëët, ke wɔ cï bï bɛ gäu, ka buk kek looi aa appreciation, ku we cuk lec arëët we nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond, ku we cakë tïŋ we cï dït arëët ëtɛ̈ɛ̈n, ku wɔ cï dït ëtɛ̈ɛ̈n. I think kë jäl kuc ë cï we piɛ̈i cï mandan cïn we piɛ̈i yen ka jäl kuc, but I believe we cï dhil piɛ̈i. Kën atɔ̈ ya. Nhialic kenë wook, ke wɔ cï bï gäu, ka thiëëc tɔ̈ ke ka ka lɛc, ke ka buk kek lööm, ku buk ke dɔc duut yic, ku buk ke cuat tënɔŋ week, go kuat thiëëc, go ke lööm, do tök ëbɛ̈n ku gɛ̈m ku week. Ku na nɔŋ raan de week, ama kɔc ke week bï bɛ̈n on board ya, can bï athiɛɛiduɔn, ba we piŋ, bu ŋäde bu we piŋ röt ya, ee kën adɛ kë cï tɔ̈ kë cï rac. Ke wɔ cï bï gäu, an bï raandan tɔ̈ ke raan finance, tɔ̈ ke one of our elder, Ayol Abraham, ba gäm pursa, bï alɛɛcde bï looi, lan ke cɔl wëëth ke cï raan ke cï bɛ̈ɛ̈i bei tënɔŋ yïn, kɛn tïŋ cï bï luɔi yïn Ayolo, ee ka piɛth can ba kënë bä looi në nyin dɛɛc. Na dɛ̈k yen wɔ ya accountable kind of institution, and that is why we have to say thank you so much for the donation of over 5 point something Uganda shilling cï bɛ̈n tënɔŋ wɔɔk, which is roughly to 1,500 as of cï tɛ̈ wën cïn our director cïn luel thïn. So platform ë këdu, Ayolo. Ya, we cakë muɔ̈ɔ̈th nyïïr Jale, ku yak nyïïr Athɔ̈ɔ̈c Gɔ̈k, or nyïïr Athɔ̈ɔ̈c Diamond. So, Diamond, ɛn cɔl Ayol Abraham Ŋɔ̈ɔ̈r, but rin nyic ke ɛn, ɛn cɔl Mayol Ŋɔ̈ɔ̈r, Ŋɔ̈ɔ̈r Deŋ, Malian. In 1992, ɛn ke gɔl wɔ pol ë Kakuma. Bɛ bɛ̈n Nimule, bɛ̈n pol Nimule. So, yen we cakë leec arëët. Ca bï la tueŋ arëët, kë jam bän jam, we kɔc tɔ̈ diaspora, wedhia, nyïïr ku röth thii, we cakë leec, wɔ gɔl pol 2019 up to 2023. Ku support ëbɛ̈n nɔŋ week. Kuat ë leec nɔŋ raan col Macar, bï këde bï issued, bï këde gam, abac, kë cïn man agɛm en en, kuat ë leec. So we kɔc ɣɔn cï kakuɔn a gam, we cakë leec kë Nhialic ago tɔ̈ kenë week. Ku great job cï nyïïr jäl looi man thiɔ̈k. Ee ya lueel luɛl, Nhialic në Jale, ku yïn Nhialic nya Athɔ̈ɔ̈c, ku tɔ̈ thïn, kë nyïïr cï nɔŋ kë cï looi nɔŋ wɔɔkë, kälkë wɔ ke kony, bï nɔŋ kë piɛth bï looi paan Bor kedhie. So wɛ̈t yen ë wɛ̈t bï ke thɔ̈n week. Ke cɔl cieŋ, Raan yï woi kɔ̈u, yen ke aa raandu. Ku raan ë kɔ̈u wɛl wei yïn, cie raandu. So lon cä luɔi wɔɔk, acuk them ë Juba tënë, ku acïn raan cie luɔi wɔɔk. Acuk them ë ɣɔn kɔ̈k, acïn raan cie luɔi wɔɔk. Wek nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond, Nhialic duɔ̈n abï tɔ̈ kenë week. Ku ka juëc kuɔn, aba ke ayök në thaa thok ëbɛ̈n. So kënë ke lëu ba lɛ̈k week. Ku ke cɔl cieŋ, aye muɔ̈ɔ̈i acan cï kɔc nïïm bï maar. Kɔc kɔ̈k man akuc wɔ gup. Ku kɔc kɔ̈k tɛ̈dë ke dhiëth keek, ke wɔ cï dït wën thɛɛr. Raan wɔ ke lëk bï raan kuc. A kɔc tök anyic ɛn ë Australia tɛ̈n. Like, let me say, Aluɛl Akeny Luk. Ë jäl, ke ye mɛnh cï dït, ku le Australia. So, atɔ̈ kenë wek tɛ̈n, ku jɔl a ruat nhial, a nyïïr ka Aliɛɛr taban. Nyïïr kɔ̈k juëër, aake tɔ̈, ku nyïïr ka Buɔtdït, ku nyïïr ke Aŋakuɛɛth, ku nyïïr ka Baidït. Ëbɛ̈n, let me say, kɔc kɔ̈k aake nyiɛɛi ke. Lakin man thiɔ̈k cï nɔm jam maar, na ca raan yök man thiɔ̈k, aca nyic. So week, kälkë Nhialic bï tɔ̈ kenë week, ku loikë paanduɔ̈n, bï paanduɔ̈n bï aa baai. Nyïïr ka baai cɔl riɛl, diäär ka baai cɔl riɛl, röör acï riɛl. Röör aa, ee kë bï lueel ke thook, ku kë bï looi në ke kök, ee këden. Lakin täk kë piɛth ëbɛ̈n bei nɔŋ diäär. So kënë acan we lec arëët we nyïïr ke Athɔ̈ɔc Diamond, kälkë Nhialic bï tɔ̈ kenë week. Ku ɛn cï bï jam arëët, lanu ɣɛn mit piɔ̈u, kaptï atɔ̈ wek cin thïn. Though na kɛn kë ca lui contribute, but I'm very sure kan ye raan wëu dɔm kë lɔn, wëu ake tuɔɔc telephone yic, ake yak dɔm. So we have generate money through you. Në cïn week, ke cïn wëu, adë ke cïn wëu bɔ̈. Kɔc tɔ̈ baai Juba tënë, aril cin arëët. Ku sometime they will contribute, but a bit hard. Ba këde juɛɛr raan nɔm acï dɔc piŋ. Na wek aye dɔc piŋ, kɔc tɔ̈ bï. Ku ka nɔŋ, we nɔŋ piɔ̈ɔ̈th cieŋ Nhialic. So kë Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ku ɛn acï bï jam arëët. So en ke tɔ̈ diɛn täänë kënë, ku en ke rɛ̈ɛ̈r ɣɔn keek, ke shabab. Na ye nyin löŋ, an cï a raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n, anɔŋ 50 years by now. An lɔ rɔt keek anɔŋ 70, anɔŋ 13 years. 1987. Up to now, aluel anɔŋ 50 years, alë bï raan wek dhɔl. Ku yöŋ an tɔ̈ mïth yiic, ee kë nhiaar ɛn. Kur anhiaar arëët. Ku cɔl sport ëbɛ̈n anhiaar. Fa wek, ya wɔ support, cï të cï wek londuɔ̈n luɔi thïn. Nhialic abï tɔ̈ kenë wek. Shukran. Thank you so much. Bɛ̈ny Ayol, yïn cuk leec arëët, wël piɛth tɔ̈ ke ka ca kek lueel, këdan tɔ̈ wɔk thïn, ke we nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond, one girl, alɛɛc yen ka tɔ̈ wɔk thïn, këda our Thanksgiving. Lakin dï kë can bï alɛɛc bï ŋɛk lɔk lööm kë thiin koor ku gɛm, ku bï ŋɛk lɔk lööm ku gɛm. So raan yen ba cɔɔl yen bï bɛ̈n, bï alɛɛc thiinde bï looi, our Assistant Secretary General, Anyuɔn Anyaŋ yen ke ba cɔɔl, bï kë thiin tɔ̈ ke këden alɛɛc, bï ŋadï. So Anyuɔn tu, kënë ade, yen Anyuɔn tu kë cï rɔt looi wäär we nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond, wɔ ke cï lɔ pol wɔ në jiëër. Kɔc kuɔn bï Pakëër Diamond, I mean, ayuk cɔl Golden ëbɛ̈n, ayuk jal cɔl Golden Girl, ku jɔl a Golden Boy. Pakëër ake cï wɔ nɔɔr, lakin wäär yen tɛ̈n ke cï rɔt maan kënë, wɔ cï bï lɔ pol, ku Anyuɔn tu gol kënë wɔ cï kek bï tääu. So yïn Anyuɔn tu jal kuc, yen ke luɔi yen kënë. Aba jal lɛc nyïïr ke ka Athɔ̈ɔc Diamond, gol ke kerou ke tääu ke, but what is our plan? Ba lɛc ba lööm, ye ke thiɛth tɔ̈ ke cï looi ke nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond. So yïn jal lor, welcome. Yen, we nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond, we cuk lec. Ku we team jal ëbɛ̈n, jɔl a jam wok media. So, we cuk lec, you all of us. Yeah, then. Kë cɔl bï raan la kony kë cïn request. Ee kë piɛth bï kɔc kuɔ. We nyïïr ka Athɔ̈ɔc we ke cuk request, kan ba wɔ kuɔny. But we cï wɔ bï kony. I think anɔŋ kɔc ke cuk we a thic, can bï wɔ kony. But we cï wɔ bï la respond positively. And I think acie wɔk naŋ our uniforms. Plus, ka kuɔn bï staff yök acie ŋa. I think ake bɔ̈ through you people. So we cuk lec, can cake Jordan cïn wɔ cut buɔk kony, ca lɔ piŋ. Well, wɔ ke tɔ̈, ɣɔn cïn wɔ kam da jɔt trophy da. Be trophy di. So ɣɔn cïn wɔ trophy da jɔt we nyïïr akec kuɔ, ku jɔl a we kɔc kɔ̈k daai. So, Payam guɔ ke ŋoot ke kënë guɔ tek yic, këda ŋoot ke ye Greater Bor. Atek thoŋ wäär. Ku bɛ̈n ë nïn ke kën wɔ dëër. So, a ɣɔn goku kamda goku jɔɔr kam. Ku jëlku plan, can ku naŋ celebration. So, kënë akï rɔt bï lëu wɔ kɔc kuɔ. Because wɔ cï bï naŋ kɔ̈k jï kɔ̈k cï röt tɛ̈m. And then resources yada akï rɔt bï lëu. So, celebration da akï rɔt bï looi. But ë tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th. Na dɛ̈k wɔ trophy dɛn, ca man ɣɔn cie naŋ run gäk ë jëtë jë, ke yïku nhiaar wɔ piɔ̈ɔ̈th can ku dhiɛŋ celebrate. So yïn raan dɛ̈ŋ daai ku jël a wëi nyïïr ke kuɔ, yïku lel wec wɔ kony uniform, but still, na piɛth lɔnda, ke ka yïku nhiaar trophy dɛn, yïku kɔɔr ku celebrate. Kën daman celebration nɔm lɔ, nɔm wäär cä nyɛ de. Okay, lɔ. So, na lui këde celebrate ke kɔc motivate. I think wäär kën wɔ ke celebrate ke wɔ bï jɛ jël wäär group stage. So, but I think if we celebrate, ke wɔ jɔ bï dhiɛŋ ba jɛ, ke trophy dɛn abu jɔr. Kë thiin yen ë ba lueel, yen ë ya kë yen akër. Ke cɔl rin cï ke display ya. Anɔŋ kɔc juëc kɔ̈k ke käŋ la laar ë thiëëth yic, kɔc kɔ̈k. So, lakin anɔŋ football club gɛɛk tɔ̈ Europe kaka. Anɔŋ kɔc ke luɔi sponsor. So, alëu bɛ̈n ke individual cï man diɛn kɛn ya nyuɔɔn, luɛl team, ya cɔl rin cɛ. So, ku wɔk ke kɔɔr donor. Raan awën bï wɔ kuɔny. So, ka thɔc Diamond Girl, ë wɔ la kuɔny. So, kë ku tääu ë piɔ̈u, appreciation. Cïn wɔ ke lec, ku nyuɔɔth that kek aa kɔc nɔŋ kë cï looi wɔk. So, during our seasons, ben wɔ ke pol aka, rin ken ke, or uniform ken kaka, uniform kuɔn ke, aben rin ken ke, abï tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th like this. So, na ye raan dɛ̈ŋ nɔŋ piɔ̈u, bï rin ke bï luɔi advertise, because football club acie limited. Ke yïn yuku request, yïn yuku cɔl. Bär bï uniform kuɛɛrë, rin ku abuk tääu. Yïn ke këdiɛ̈n ba lueel, acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen apuɔth, bɛ̈ny Anyuɔn Tuɔɔc cu leec në wël piɛth tɔ̈ ke ka cï kek tääu, ku Athɔ̈ɔc Diamond we cu leec arëët, alɛɛc, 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 yen ka ke tɔ̈ ke wɔɔk. Mɛn cɔl Biöör, yïn ba gam ë platform, ba ke thiindun alɛɛc ba lööm, ku yeku jal looi ke tɔ̈ ke ke cï ke arëët wɔ wɛ̈t thii, nyïïr akë kɔ dhil dhäär tëtï akë bɔ̈ ɣɔn looi looi. But by this time now, dhil akë cï thaa 11, thaa 12, të tɛ̈ kek thïn, ku kek abï dhil la tɛc. So, kënë akɔɔr ba ŋäri waya. Okay. Ee yen, wek nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond One Girl, wek cak leec arëët yic, raan ba kɔn leec ë Nhialic Yakoba man cï wek kony në ɣɔn tɛ̈ wek ë thïn ëtï, jɔl a kuny cï en wɔ kony ë thaa tɛ̈ wɔ piny de Sudan ënë, ye piny de South Sudan. So, aya lueel ku luɛɛl yïn Nhialic Yakoba, ke nyïïr Athɔ̈ɔc Diamond ke, yen ke riɛldɛ, jɔp ke yiic riɛldɛ tɔ̈ kën keek, ba ke juak yiic në riɛldɛ, agokï kɔ̈k, agokï kek aa looi. So, kënë ee kë tueŋdiɛ̈. Rinkiɛ̈, ɛn ë cɔl Mayen Col Biöör, ɛn ke Assistant Secretary lɔŋ de Finance, wan my brother Ayolo Ŋɔɔr. So yen ke position da kënë. Acïn ka juëc ba ke lueel. Kë tɔ̈ kën wɔɔk aa lɛɛc. Can lan ë cɔl kë cït kënë, bï mɛnhkui bï kuɔny yïn, ke ka yï leec arëtic. Ku ba Nhialic ba lɔ̈ŋ, can ago Nhialic ago wëike, ago ke yök ke cöör tueŋ, ku bï nɔŋ kɔ̈k piɛth bï ke dhiɛl ke looi keek. I hope kënë acï bï dɔc riääk, ku ka bï döŋ, na cak kɔ̈k kɔ̈k cä ke ya dhiɔp, ka bï ya jäl piny nɔm, ku dhiɛc rin ke Athɔ̈ɔc Diamond, dhiɛc kënë piny nɔm. Aɣet bï mïth ke mïthkuɔ, abï ke dhiɛc ke yök keek. So kënë ee töŋ yen ë luɛɛl kënë. Këde de diäk, lan ë cɔl association, acä kɔɔr, or acï raan ëbɛ̈n acï lööm ke ye siasi, but ku lɔŋ de kura, ku wɔ ye kɔc ke kura, acuku lööm, ca na cï ŋɛk cï rin ke bɛ̈ɛ̈i bei, ku ka company de, ke company, ku lueel yïn mɛnhkɛ̈i, ɛn kɔɔr ba tɔ̈ wën yïn, ku ka cï jai, ku yïn cie lɔ në siasa yic. Siasa ë ya këde akuma, but ku wɔ ye kɔc kura, wɔ cie kɔɔr buk röt aa tääu në siasa yic. So uniform kë, ku nɛŋ kɔc kɔ̈k bï piɔ̈ɔ̈th riääk, ku lueel ke ca Athɔɔc Diamond cï kɔc kenë wɔɔk, ke ka cie këda kënë. Ee raan cï wɔ kuɔny, yen ka kääc kenë wɔ. So na nɛŋ të ciɛth këriëëc ëbɛ̈n ciɛth ë rɔt tïŋ, ke ka cie këda kënë. Ku na we, ku ka ŋääth can bäk ya dhiɛc ke we tɔ̈ wën wɔɔk, ku bäk dhiɛc we kääc wën wɔɔk. And I hope en uniform, ku ber tournament de be bɛ looi, ke tɛ̈dë cup abuk dhil jɔl uniform ku rinkuɔn. So uniform aŋääth aber wɔ cup abuk dhiɛc ke jɔtku, cïman ee ke ɣɔn tïŋ. Can kam tï ye jɔtku rin ke Biöör Kueer uniform de. Ku kënë doorë abuk dhiɛc ke jɔtku në rinkuɔn. So kënë ee këdiɛ̈n de diäk. Këde ŋuan, ke ye këdiɛ̈n akër, ku we nyïïr aka cie, we kuɔi ke gup, ku we kuc aguɔ̈u. Ɛn tɔ̈ South Sudan, we tɔ̈ outside tï, ku kë yuku jal looi, ke na cï mɛnhku cï thiëëc në kuɔny, ku ca dɔc lɔ lui respond immediately. So, ke kë yï looi, athiɛɛi ba ya gäm en, ku bï yen athiɛɛi adë, ku bäk Nhialic Yakoba bäk ya thiëëc, can ago dhiɛc ke nɔŋ ke gɛ̈ɛ̈k, ku dhiɛc ke juöör week, wen wek kɔc kuɔny në piny nɔm. So, ee yen tënë, ɛn bï kɔ̈ɔ̈c në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen apath, wan madam ɛn cɔl Biöör, yïn cu leec arëët në wël tɔ̈ ke wël ca kek lueel, ku athiɛɛi tɔ̈ ke athiɛɛi ca gäm nyïïr akekuɔ. Million times, na de ke kek nyïïr ka Athɔɔc Diamond, abï Bɛ̈nydït abï kek kony, ku abï bɛ̈iken abï kek kony, ke kek abä athiɛɛi dït ëbɛ̈n tɔ̈ ke ke yuku kɔɔr ëbɛ̈n abï yök. Ku wɔ cï bï gäär wɔ nyïïr ka Athɔɔc Diamond, our head coach yen ka bä gäm pursa bï ka thii ke bï kek lueel, na lëu head coach ku le thök, ke yen abuk gam tënɔŋ week, ba ka thii tɔ̈ ke ya thiëëc ya, lan wɔ wedhie ku wɔ ye kɔc ke jël ë tɔ̈ tënë ya, wɔ kɔɔr athiɛɛi, athiɛɛidun akɔɔr ku tënɔŋ week, ba gam wɔ ka go pial ë guɔ̈p ago tɔ̈. Ku na tɔ̈ në Bɛ̈nydït piɔ̈u, ke yen the next trophy en bï bɛ̈n kënë, abuk jɔt rɔt rin ka Athɔɔc Diamond. Ë uniform kënë, trust me, yen ke uniform yen buk celebration buk looi mia, ku trophy abuk jɔt rɔt në rinkuɔn, celebration abuk looi në rinkuɔn. Ke ɛn cï bï gääu, Kur Ayuen, yen ka bä gam pursa, our head coach, Kuri, bä lɔ tueŋ wën ë nyïïr akekuɔn. Ee yen, yen ca bä gɔl, yen cɔl Kur Ayuen, ɛn ke kony jale. Ɛn acï këdï bä lueel. Ee miɛt piɔ̈u, wa lɛc, yen ka bä dhiëër wek. Ke ade coach, you know, ka juëc wën ye ke lueel ka cie tɔ̈. Këdï ye lui base with, buk lɔ medan yic, bï players bï ke instruct ade. But na cï bɛ̈n to this point, ke ɛn amit piɔ̈u alɛc ya ka bä yiɛn wek. Ë cï bï Nhialic bï ya tɔ̈ kenë wek bä ka cït akë bä ke ya looi. And I believe në kuɔnyduɔ̈n yen yak yen ca gɔl cök, or ku tï ca gɔl wun thɛɛr cï man nɔŋ mïth yak kuën ke Kenya tï, jɔl a ɣɔn cï man Uganda. Awudhiɛi kë cath, ku ka cï bï kɔc në jal ë tɔ̈. Awudhiɛi kë lɔ tëdɛ. Aya lɛc kënë. Këde rou, cï man acïn wan math lueel. You know, ke cɔl kura wɛ̈ɛ̈r, acie kë nɔŋ kɔɔr politics. Acïn thiɛth tɔ̈ thïn. Ee yen kë thiin tï, ya liir thiin kënë, yen ke kë kɔc man, yen ke thiɛth tɔ̈ kënë. But whatever bï la lueel bï tï, acie këda. Cause kë cɔl bï kɔc sponsor, acie jadid, ku acie jal ë ben ë bï jal gɔl. Ee kë bɔ̈ kë bɔ̈. Ku kura ye luɔi sponsor në kajuëc. Anɔŋ company lëu bï bɛ̈n bï luɔi sponsor. Anɔŋ raan dɛ̈ lëu bï rɔt gam ku le ka luɔi këlë. So kënë aa lɛc nɔŋ wek, ku acïn këdït buk lueel. Ee miɛt piɔ̈u, ku bï Nhialic ya tɔ̈ kenë wek bä ka juëc cït akë bä ke looi. And I believe anɔŋ dɛ̈ dït kë ye kë ril arëët, wër uniform ca bɛ̈i kënë, abäk looi. So, kënë yen ke lɔ tueŋ de baai. And one, na yok ke cin mar ku nɔŋ kë piɛth wën looi, kën ayen baai lɔ tueŋ. Ku acïn development de yen wël ye gɔl tëde pei. The reason ye wɔ röt gam ëmën thiɔ̈k kënë, bï raan bï ka wïc ke gɔk looi ke bï ka puɔl, ku le mïthkuɔn nïïm. Kï raan cï mandiɛn ka jɔ kony, ba ye riääk. And most of mïth juëc alɔ aya kuru acï jäl. But one, ku cï rɔt gam, ku ba mïth ba ke man nïïm, ke meth acï bɛ la luny in ke cï dɛ bei, ku la looi. Bï yï la, ku ka la kɛɛr, ku bï la pec, ku kɔ̈k bï kɔ̈k la looi. Ke ka cï röt bɛ looi, ke ka lui stick to that këden en cï looi en kënë. So kënë en ke londɛn en cï wɔ röt gam, ku en ke kuny wu baai. Can bï at least ago mïth thii tɔ̈ ŋoot ke kën jäl, kï raan cin puɔt në kɔc yiic, bï nɔŋ ke kuny yen. Ku bï dhiɛl ke lɔ tueŋ. And we believe panda abï rɔt geer. Ë rɔt looi cï kë cï riääk, le meth thiɔ̈k ku abï rɔt geer, abï nɔŋ piɛth bï bɛ̈n. So atɛ̈de, abï nɔŋ mïth kuɔn ku bï ya la pol Europe. So kënë ë future yen ka loiku. Ku we cak ke leec, Nhialic kenë wek, wɔ dhiɛl wɔ yɔ̈ɔ̈k. Ee yen apath, ke we nyïïr ka Athɔ̈ɔc Diamond, we cu leec arëët dïïtë. Na juɛɛr tɔ̈ ka juɛɛr cï wɔ röt gam, ku lon tɔ̈ yen cu looi, wät amäthkuɔn ke ka ca ke piŋ röt ke jiɛɛm kek arëët. Aya athiɛɛi, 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 athiɛɛi. And of course, acïn dït dɛn tɔ̈ ke tɔ̈ na athiɛɛi cök. Our plan ke ca ke piŋ ku wɔ tɔ̈ ku wɔ kɔ̈k jëlë. Ku yen ayuk dhil tïŋ, a plan for Jalle is a plan for Athɔ̈ɔc. But the plan for Athɔ̈ɔc, a plan for Bor County. Plan for Bor County, e kër paan Jonglei ëbɛ̈n, ku ye kër paan Sudan ëbɛ̈n, South Sudan ëbɛ̈n. So yen, we buk ke gam, I mean, a platform, abï ya këduɔn, bï wek ka thii tɔ̈ ke ka ka thiɛɛc cï tënë en cuk ke luel thïn, ba ke jɔl bɛ duut yic, ba gam, ba ke bɛ gam wɔɔk. We cu leec arëët yic dït lon tɔ̈ ke ca looi, Nhialic paan nhial ku piny kenë week. Na ca thök baden, ke wɔ buk jäl bï bɛ̈n, our director will give a final remark. Kënë tïŋ, and I think that is going to be the end of our show. So ke wɔ cï bï gääu, këriëëc ëbɛ̈n ke kënë tɔ̈ ke cuk lueel, ku yen our plan ku wɔ kɔ̈k Jalle, we are planning for an academy. Academy kënë, we have looked for a plot here, piece of land in Juba. Ku yen ayuk dhil nyin adäk yen, abuk wɔ kɔc tɔ̈ ke kɔc thii bɔ̈ nhial under 12, under 15, under 17, ke tɔ̈ ke kɔc ke kura, ku jɔl other sport related program, abuk dhie ke bï ke thïn. Inshallah, na tënë Nhialic piɔ̈u, in 1 year or 2 years time to come from now, ku wɔ tɔ̈ ku wɔ kɔc Jalle, ka yuk dhil nyin adäk yen bï nɔŋ a football club, wun bï tɔ̈ ke këde nyïïr, tɔ̈ ke team de nyïïr. Lanë piny nɔm ë lɔ tëde tɔ̈ ke tëtë en thïn, and of course talent acie ya këde raan tök, ya këde kɔc kedhie. So we cu leec, na të bɛ̈n yen cï wek bɛ̈n, ku platform aba dhil jäl gam wek yïn bɛ̈ny Awuɔk, jäl kuc ajuɛɛr duɔn të tɔ̈ ke të cï wek ajuɛɛr thïn ke kën adhil tɔ̈ dhiëëde ya. Nhialic paan nhial piny kenë week, ku yen an bï kɔc tɛ̈ɛ̈n në rin ke wun, ku jɔŋdït lajik. An ke wan mɔ̈th duɔn, Philip Malaŋ Col ke ka rin cë kakë, ku ɛn ka tɔ̈ kɛn SG. Ku shukran. Aca gam wek. Awuɔk bï bɛ̈n ba yï ku la dac. Yïn already yïn dɔm. Yen piŋ rëëc. Kën dhil piŋ. Awuɔk, nyan bɛ̈ny. Tääu ke dit tök athïn, awuɔk nyan bɛ̈ny. Jal wun Athɔ̈ɔc athöŋ ke nyin ë guën ajɔt, cïn ë thiaak ke yïn cï muɔi wuɔ̈ɔ̈r. Pïïr ma jɔt, yen cï bɛ la thou 2021. Nhialic Diamond, yïn ë ka ŋic piny. Jal wun Athɔ̈ɔc, yïn ë ka luel piny. Nhialic wun abï la liɛɛr nyan ë jɔŋ ë rɛŋ ë makɔ̈k. Ë piɛth aya Athɔ̈ɔc, man ë lɔny ë nyïïr. Nhialic wun Athɔ̈ɔc, yïn ë ke Diamond, wëi cï nyïïr wuɔ̈ɔ̈r. Nhialic Diamond, yïn ë ka ŋic piny. Jal wun Athɔ̈ɔc, yïn ë ka luel piny. Nhialic wun abï la liɛɛr nyan ë jɔŋ ë rɛŋ ë makɔ̈k. Ë piɛth aya athɔ̈ɔ̈c. Cï dhëŋ tiam ka cï kɔn ber cöt piny, ca riŋ ë jɔ lon kɔ̈u. Yen wun athööc athɔ̈ɔ̈ŋ ke nyin ë guën ajɔ, yïn ë thiaak ke yï du ciëk leec. Nyan tɔ̈ ke ye mukthun, nyan tɔ̈ ke në piɔ̈n röör, aliu të cïn athɔ̈ɔ̈c. Nhial ë diamond, yïn ë ka nyuc piny. Nhial ë wun athööc, yïn ë ka luel bï. Nhial ë wun abël aliɛɛr, nyan ë jɔŋ ë rɛŋ ë magöör, të piɛth aya thɔ̈ɔ̈c, man ë lɔny ë nyïïr. Nhial ë wun athööc, nyïïr ë ke diamond, wëë cï nyïïr wun. Nhial ë diamond, yïn ë ka nyuc piny. Nhial ë wun athööc, yïn ë ka luel bï. Nyan ë wun abël aliɛɛr, nyan ë jɔŋ ë rɛŋ ë magöör, të piɛth aya thɔ̈ɔ̈c, man ë lɔny ë nyïïr. Nhial ë wun athööc, nyïïr ë ke diamond, wëë cï nyïïr wun. Ya wun athöny nɔm rou, wa tɔ̈ ke cieŋ ë nhiëër cï paande juɔ̈r gɔ̈k. O diamond ë kany ë ma jërë ma biöör atɔ̈ ke nyiëë cieŋ. Kë piɛth ë cɔl thïn ye ɣɔc ë wëu cɔɔc, bï të nyïïr ku dhëŋ bï dol aciɛɛr wëë. Nyan ë wut athööc, nyïïr ke diamond, wëë dhëŋ dun gäl. Liu jur cɔl athööc, ke dhëŋ anuan kɔc ë kɔɔr cï many cï yai tooc. Nyan tɔ̈ ke ye mukthul, nyan tɔ̈ ke në piɔ̈n ë röör, aliu të cïn athööc. Nhial ë diamond, yïn ë ka nyuc piny. Nhial ë wun athööc, yïn ë ka luel bï. Nhial ë wun abël aliɛɛr, nyan ë jɔŋ ë rɛŋ ë magöör, të piɛth aya thɔ̈ɔ̈c, man ë lɔny ë nyïïr. Nhial ë wun athööc, nyïïr ë ke diamond, wëë cï nyïïr wun. Nhial ë diamond, yïn ë ka nyuc piny. Nhial ë wun athööc, yïn ë ka luel bï. Nyan ë wun abël aliɛɛr, nyan ë jɔŋ ë rɛŋ ë magöör, të piɛth aya thɔ̈ɔ̈c, man ë lɔny ë nyïïr. Nhial ë wun athööc, nyïïr ë ke diamond, wëë cï nyïïr wun. Yen apuɔth, we cu lec arëët to Long Entertainment Room, acu lec din piɛth tök ke din cï tääu. Nyan athööc acïn kë cït ke yen, nyin nyi käŋ ke diäk, acïn kë wär keek. Keek ayuk wɔ ke nhiam keek, we jam ku luelku nyïïr athööc Diamond weye. Woi nhiam week, ku Nhialic pan nhial piny kën week. So platform abu jäl gam week, can ba ka tik kuɔn ba kek luel, wok nyan bɛ̈ny, ku jɔl a week bɛ̈ny aluel, ku aluel aya, Nhialic kën week, we cuk lor, we bu jäl a tueŋ wën ë jamduɔn. Yen, yeah, we cak lec. Thanksgiving cak luɔi wɔ ka cï receive arëët wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhial. It's our wife to 21 minutes man kɔ̈k. Ku wɔ bï riɛl, but wɔ nhiër panda, wɔ nhiër panda, wɔ nhiër panda. Yeah. Wɔ ke cɔk jɔ. Malec, cän ë rɔt ara, piny ë rum that morning. So, ka wɔ ke wɔ. Yeah. Ɛn kï ba luel akuny bɛ̈ny aluel kï yïn bï kɔn bɛ̈n. Okay. Oh, ka miɛt piɔ̈u acie yï arëët. Ba ya cie ka tök ke miɛt ke puɔn ke jale. Wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Kënë në këdɛn. Ee buk mïth kɔ̈k bɛ̈ny nhial cï man nɔŋ, këdɛn, cɔl sponsorship. Ë mïth jɔl a kut wën kura, ee yen tënë. So, wɔ miɛt piɔ̈ɔ̈th arëët, wɔ kɔn nhial piɛth bï luɔi panda. Ku cï man ë käp në tïŋ, ka ja bak, ya bak win. Ka yï nhial cï man ë cï wën, ka celebration bï looi rin ke kap, win rin uniform. So, ayï nhial ka yï mɔ̈ɔ̈th ka bï wɔ lɔ̈ŋ, cä bak kam cït kënë bak win, ku ba bɛ̈ɛ̈i ya celebration da wɔ ya ja looi together. Cie kam yen wek wek bɛ̈ɛ̈i, wek ba kam da ba win. Yeah, so, ke bï Jiëŋ bɛ̈n daai ëbɛ̈n. Yeah, so, wek ca ke lec ke biöök gam. Yeah, ke piɛth ca nu wɔ, ke wɔ nyuc ke bä lɛ̈k. Yeah. Ke piɛth arëët. Ba raan ba lec, man ke cï wek wek ke koor, ke wek lec. Wek bï lɛ̈k. Ya, ku cïn miäk ke kuɔn de baai dï, ya dɛn, aŋuɔ̈t ke la ya miäk, ke den cï thiëc ya, ke wɔ jɛ wun wek ya. Ya, yen ke la ke. Ba ë, acïn bï bä thïn, abä kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ya, ku nyïïr wek ja bɛ̈n. Ya, thank you. Raan jam tënë, an cɔl Ayɔl Manyang, an nyan Pan në pan Bor yic, an nyan Athɔ̈ɔc Diamond One. Ku na Athɔ̈ɔc yic, ke an nyan Aɣɛc Bor, an nyan Pathith, an nyan, an kɔn Abaidït. Të lan bɛ̈n Athɔ̈ɔc yic, ke an nyan Baidït, an nyan Dɛ̈k nɔm. An Baidït. Acä luɛl ke rum aka yök wɔ ke dɛr, ke dɛ̈ ka yök dɛr, yök dɛr luɔny kɔ̈k piny. But wɔ nyïïr Dɛ̈k ke nïïm. So an nyan Baidït ku jɔ jäl Baidït yic, jäl a nyan Aɣɛc Bor. So wɛn të tään tënë, an cï piɔ̈u miɛt arëët. La ba lueel kööl kënë, ee kööl piɛth. Amiɛt ɛn piɔ̈u, we cï wɔ tiit, alɛc ba lɛ̈k wek yadäŋ. Ku luɛl a thank you mïthakekuɔ, can kë cɔl ba request ba yiɛ̈n mɛnhkui, ku le cieŋ wei ku tom dhiac kë yïn tït, ë yak piɛth arëët. La ba lueel ku luɛl a tiɛɛr cï wɔ wɔ tiit ë jɔt, ë ya more than years. Ca request duɔ̈n acï dac bɛ̈n, ku ka cï dhaman acï jɔr. Ku akën we piɔ̈th päl, ye cie kööl, cie rɔt dhil në ye köölë. Tɛ̈n anɔŋ kë käŋ ye Jiëŋ lueel ku lueel ŋɛk diäär an ruël kë nhiany. Kënë akën këdu yök kë yïn raandu aye miɔɔc yï piɔ̈u, until kööl bɛ̈n Nhialic cï la yiɛ̈n, kë ba yiɛ̈n en. Ku kë cɔl thank you, thank given, ku ca ye lueel yï raan, ke wek mïthakekuɔ, mïth ke paan Athɔ̈ɔc, ku yak mïth ke paan Jäl en ë ye köölë, ke thank you ë raan ca loi kërëm ya. Ku yen ka yen kɔc piath, bï kɔc röt aa lɛ̈k thank you. Acie ya, ë ya yïn, yïn ŋa yïn ke ye nhiaar. Ku të yen jäl amiɛr tɔŋ raan jël ë la piŋ, raan ë loi këdäŋ ë la miɛr arëët. Acan, ba kë cït kënë ba ke looi në ye köölë. Tiɛɛr cie we tiit, ku we kën piɔ̈th päl, ë number one. Ku jël aa të cie rɔt ba luɔi thïn, cie wek alɛc, cie wek ba dhuɔ̈k wɔŋ në ye köölë. Ala ba luel kɛn ya luɛl, tanda në ye köölë acan buku tɔ̈ në screening nyin ë köölë ke wɔ ye rou. Ë paan ë Western world ë paan däŋ pɛɛi, ku ke weekdays. Can dhaman däŋ kɔc aa lui ake cï weekend. Nɔŋ kɔc lui wakɔ̈u cï man cï wek awɔk tïŋ, ë bɔ̈ të luɔi man thiinë, wek ca luɛl nyan Dɛ̈k nɔm. Ë ɣɛn ka nɔŋ day off në ye köölë, guɔ luel anyïïr ë yen ke kööl tääu ɣɛn kënë, ku kɔc juëc atɔ̈, ke ke tɔ̈. Yen ë acök, ë ca piäl en anyic, but atɔ̈ të luɔi aruu roor man, anin të rɔt luɔi. So, ku ɣɛn aa kööl töŋ yen ke kööl ë cïn Nhialic yiɛ̈n ɛn. Acan ban ke duɔ̈n ban gur nɔm në ye köölë. Ke weekdays, kɔc juëc aliu, raan cï rinyal a jöŋ kuc. Go Nhialic looi wën kɔc juëc aa yen ŋɛk ke tɔ̈ bï nyinden bï rɔt puɔ̈r dhɛn cï man tɔ̈ aluɛl nyan Dɛ̈k nɔm, atɔ̈ në nyinden yic, në thönyden yic. Kënë raan cɔl Atɛ̈ny Jɔŋ Yuɔŋ. So nyïïr juëc liu në youth 30 cï man në cï wek ke kueen yen ke tanda kënë. Ku ka liu because of pïïr. Can time ye wɔ wɔ nïïm marë yï riɛl, cï man wa loi cïn uniform da, wɔ cï bɛ̈n thiäi. Wɔ kë röt ba yön aluel ku kɔc kɔ̈k akën jam röt ake cï man, ke ka cï lëu bï believe acan paan kënë paan pei. Cï man bɛ̈ny state akë rɔt ye. Cï man bɛ̈ny Melbourne tɔ̈ wɔ në ye kööl yen ya nyin Mabian Akuak. So akë rɔt ye, ku ke të cï tɔ̈. Yen ke cuɔk raan cï rinyal a jöŋ kuc, acie go tuany man thiinë, ku ke të cï tɔ̈. Kënë wɔŋ në ye köölë. Ku ka yuku ŋɔ̈ɔ̈th abï guɔ pial në rin ke Nhialic. An acuɔi cuku yök ke nɔŋ këden cï, ke panda ë liɛɛr arëët, juɔc acï dït. So goku puɔ̈l ku luel ku abuk looi, ku awɔŋ nyan bɛ̈ny atɔ̈ në nyinden yic ke ke kɔc ke buɔɔt. Kënë nyal a jök. So nyïïr acuk ayuɔ̈ɔ̈c adä, acan Diamond da, aye wɔ tök ayuku looi. Ke Diamond One, Ku ke lui tök ya däŋ, ee one thing ka yuk looi. Na ye kë looi nyïïr tɔ̈ Africa, ke yen kek da wadhie. Na loi ku tënë yen kek da wadhie. So kënë cie wɔ nyïïr ake cuk ë yuɔp, ku ka ke röt yök, ku ke dï cï tɔ̈, kënë wɔŋ në ye köölë ya däŋ. Raan nyïïr tɔ̈ piny ë Kenya, ŋɛɛr Athiɛɛi Manyaŋ Thiɔ̈ŋ keek, jɔl a Nyaluaŋ ken aŋö, ku nyïïr ke maktamden ëbɛ̈n, nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c, yï Yär Buɔl Awɔk. So kë wei wäthii, acïn të dïït bï wɔ lɔ thïn. Lë ba luel ku luel adɔm ku wacin, go ya mɛnh paan Athɔ̈ɔ̈c pol kura. Mɛnh paan Athɔ̈ɔ̈c wiɛ̈r cï man Lual Mawut, jɔl a wäthii ëbɛ̈n. Tɔ̈ yï, tɔ̈ kek ëbɛ̈n ke mïth ake kuɔ ke mïth ke paan Athɔ̈ɔ̈c ke kɔc ke wiɛ̈r. Nɔŋ yï Nhial Maluɛɛth, ya Yaŋ Magoor. Alë buk luel ku luel ku ke luɔi ke bɛ̈n ë wɔ bɛ̈i. Aye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Yen ke cuɔ̈k ë nyïïr, yen ke cuɔ̈k ë wäthii, ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Lë ba luel ku luel, piɛnh baai, anɔŋ din ye nyïïr ke rɛy luel, piɛnh baai cie raan ëbɛ̈n nhiaar en. Ë mɛnh cï dhiëth paanden, yen ke baai luɔi. Acan bï wɔ cin adɔm ku cie ba kuur, ku ye këthiin cï mɛnhku cï request tënë yïn, ku cie kuur. Ke ka ye luel ë këdiën, alë ben mɛnhkë ɛn ata. So Athiɛɛi cakë yiɛ̈n wook, ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th abï Nhialic paan Athɔ̈ɔ̈c juak yic, acan wɔ ye nyïïr, ku wɔ ye lɔ bɛ̈n ë wuɔ̈r kɔ̈k yiic, wɔ ye lɔ bɛ̈n në wuɔ̈r wäc. Ke kënë alë ba luel, aye wɔ ka lɛc ayuku yiɛ̈n paan Athɔ̈ɔ̈c. Aca raan ë ya nɔm ë baai, yen ë mɛnh cï dhiëth baai ke mɛnh moc. Ku na tɔ̈ nyanken ë yecök, aca raan wäär ë waar miɔɔr nyanken, të cïn nyanku thiaak miɔɔr ë cän, ke yïn ë waar yen. Ku ka yen yï ŋic piny nɔm, yïn të len ë bɛ̈i thïn aye piɔ̈ɔ̈ny. Ku ayïn jur kɔc ke bï yen aye ke ŋic. Të yïn raan cï cak yï nɔŋ tunnel, yïn raan ba bɛ̈n ket. Yen ke cuɔ̈k de man thiɔ̈k cie ke ya miöör ke paan rɔɔk. Ke yen ka ye wɔ ka thii wën bɛ̈n wäthii ke nyïïr ake ken a nyic, nyïïr ake ken a tɔ̈. Ka ye wɔ ka looi. Alë ba luel na cï akuur ke ka bï ruäi abï jɔl. Ku Athiɛɛi në cakë cɔl wɔ ke wei mïth ke paan Athɔ̈ɔ̈c, ke wei Athɔ̈ɔ̈c në ye köölë. Ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, abï dhiɛŋ la tueŋ. Aka be wɔ kɔ̈k juëc kɔ̈k abuk ke looi. Ke mïth yakë piŋ, ku la Nhialic ye le wɔ yiɛ̈r yɛn, ke ka cï bï gäk kek apɛi. Nɔŋ kɔ̈k piɛth kɔ̈k buk ke looi week. Can ba nya ku le bɛ̈n ku yök paanden ke liric, ke ke nyuc ke lɔ guɔ̈p yum. Alë ba luel anyïïr ye lak cï wɔ, ku wɔ nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c aliu. Wɔ ye very comfortable arëët paanda. Wɔ cï ke päl nɔm lääu diäär ke paanda, ke mɛ̈rkuɔ. Wɔ cï ke päl nɔm lääu në wɛ̈t akëckuɔ, wɔ cï ke päl nɔm lääu në wurkuɔ. Can nyïïr juëc, nyïïr cït wɔ ka liu, ke wɔ nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c Diamond. Alë ban a proud paan Athɔ̈ɔ̈c, ban proud week. Ke cï kööl tök. Ku wɔ bï ya daai, we buk ke ya tïŋ. Ënë kë luɔi ke ëbɛ̈n, abï wɔ ya tɔ̈, we buk ke ya woi. We buk ke ya cɔl Nhialic ayadäŋ, cï man ë cie we wɔ cɔl Nhialic. Acan ke cɔi pol, ku tɔ̈ ke yïn pial guɔ̈p, ke yen ka yïn bï yuɔmdu thok riɛl. Ke yen ka yïn kë lëu, yen ka yïn alëu, cï man kura. Kɔɔr bï raan tɔ̈ ke healthy, bï raan bï tɔ̈ ke mor guɔ̈p, ku kaka buk ke cɔl Nhialic acan ba kaka ba ke ya tiaam. So alë ba luel alɛɛcduɔ̈n ë ye köölë, acuku receive në të ɣän tɔ̈ wɔ ke thïn ëbɛ̈n, wɔ nyïïr tɔ̈ në diaspora, bï la guɔ̈r East Africa. Alë ba luel alɛɛcduɔ̈n acuku receive ke wɔ nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c Diamond, ku acuku gam në piɔ̈nda ëbɛ̈n. Ku ka bï Nhialic abï wek ya thiëëc, ku ka bï ya tɔ̈ kenë wek në ɣän bï wek ya tëëk thïn ëbɛ̈n. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th, ku ka ya believe, ku ɛn nɔŋ hope. We bï kap däŋ cït kënë aba la bɛ̈n në rin ke Diamond Athɔ̈ɔ̈c në nïn bï bɛ̈n. So alë ba luel ku luɛl awek wethii, aa kak miɛt piɔ̈u acie juëc. Can ɛn a raan cɔl Aluɛl, alii ka cä alii. Wël cä alii, ku këpiɛth ëbɛ̈n, acïn këdït ya luel thïn. Aya miɛt piɔ̈ndiɛ̈ ka ya nyuɔ̈th kɔc. Ku ke tän tɔ̈ wɔɔk acan bäk nyic wɔ tɔ̈ tök. Lë ba luel wek ca kek lec arëët, ku wek ca kek ba muɔ̈ɔ̈th. Man tɔ̈ wɔ tënë wɔ cie piny ke run, ee kë cït thaa 1, ku ee 1:32 paanda tënë. Ku cï man raan cï rɔt luɛl nyan dɛ̈k nɔm, abï luui nhiɔ̈ɔ̈r duur. So, Kënë alë ba lueel ku lueel ka cie rɔt gam, acan baai yï rɔt gam. Kööl bï jɔ bɛ̈ɛ̈i bei ke kööl baai, bï wɔ ka ke looi aliu. Ku nhiaar ku buk kööl buk yiɛ̈n wek, wek mïthëkëkuɔ. Can request duɔ̈n cak bɛ̈i, bï we ye lɛ̈k piny nɔm, na de ke ke piɛth cï nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c luɔ̈i wook. Lë ba lueel ku lueel amuɔ̈k we cin thïn. Yïn raan në jam, yïn wän mäth në jam, lueel anɔŋ run ke 50. Run acie ke ye kɔc dhiɔp, dhiɔp ë different. Run aa ya different. Ayuku ŋɔ̈ɔ̈th yïn bï 100 years of alooi ke yïn tɔ̈ wën ke ke mïthkä. Abën ŋɛk ya bɛ̈n, ku dhiɛc kë piööcë kë nyuɔ̈th ë cieŋ. Kë cak ke gɔl tënë we mïth ke paan Jalle, lë ba lueel ku lueel ake ciɛɛŋ piɛth arëët. Abën raan ëbɛ̈n, abï ya bɛ̈n ku lööny thïn. Anɔŋ uncle diɛn tɔ̈, nɔnɔ diɛ, cɔl Malɛr Manyaŋ. Anyiɛckë atɔ̈ Juba tɛ̈n ë pol kura, min wäär Kenya ku anyiɛckë. Can kë ye looi yïn ŋɛ, acï yööc cï kë yïn cï dhiɔp. Yïn ë piɔ̈u dhiɛc thïn. So, uncle diɛ adhiɛc ëmënë, kan a yök mɛnh thiin dɛ̈t ke wec kura ka wec ke ye. Can ee kë ye looi. So, alë ba lueel dhiɔp acie yen nɔŋ kë tɔ̈ thïn. So, dhiɔp acïn, run acie ke ya dhiɔp raan. Ke run ka cuk ayen yïn wä nyïïr paan Athɔ̈ɔ̈c bïn ke mïth kɔ̈k bɔ̈ ke mïth ke cök. Ben ŋɛk ya bɛ̈n ku lök ke nyindun yiic, ke wɛ̈th ke kedhie, ke wɛ̈th thii ëbɛ̈n, abï ɣet në run wën bï ke ke mïth bɔ̈ wecök, ke cök ku mïthken, bï ke nyuɔ̈ɔ̈th, aɣet cï mɛnhdu man alë bï tɔ̈ kura yic ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ka bï lɔ këdït aya. Ku kë cak gɔl, abï Nhialic muɔ̈th thïn. Ku abën we thieei, ku paanda abï bɛ̈n, paanda abï piath. Ku wɔ bï nɔŋ mathar kura, ku wɔ bï lääu. Can aye ke kuany ka ke tɔ̈ Bible yic. Cï Bible lueel ka nɔŋ kɔc col, ku ka bɛ̈r, ku ka yï dääu thieei piny nɔm, ku anɔŋ kööl bï ke tɔ̈ paanden. Ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th wɔ bï dhiɛŋ tɔ̈, aloi rɔt ëmën wɔ ye lɔ one by one. Aye wɔ ye ŋɔ̈ɔ̈th wɔ bï dhuk paanda. Ku paanda, cïŋ cie wɔ ye lɔ cieŋ. Ayuku ŋɔ̈ɔ̈th dɔ̈ɔ̈r abï bɛ̈n thïn, wɔ mat. Ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th aɣet cï we mïth akëkuɔn ke paan Baidït. Aŋäthku yadäŋ. Na cï ke röt juiir, ke ke cït ke cuk luɔ̈i we mïth ke Jalle, abuku luɔ̈i kek aya. Acan a wɔ ka ya Athɔ̈ɔ̈c. Ee yen ë Jalle ku Baidït yen ka cï cɔl Athɔ̈ɔ̈c. So ayuku ŋɔ̈ɔ̈th ku ka nɔŋ rum. Ku lɔɔr adhiɛc ke lääu tɔŋ keek. Ka na cï röt juiir riɛl, ke wɔ bï dhiɛc wɔ kääc ë keek. So ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, ë kënë abï la tueŋ në rin ke Nhialic. Aya thiɛɛi adäŋ ke buk bï lɛ̈k we ya, bäkë nyic nɔn adë ke we bï Nhialic ke ya thiɛɛi Nhialic nyïïr akëckuɔn. Cie we wɔ päl baai ke we paan Athɔ̈ɔ̈c, awɔ ye cath nyan Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n ë cath ke lääu nɔm. Cïn nyan ë cath ke riɔ̈c guɔ̈p paanden, bï wɔ paan Athɔ̈ɔ̈c. Wɔ cie röt ë guan. Connection cï ke nyïïr ke looi, alë ba luel ku luɛl aka lɛɛc arëët. Acan ɛn, an ë bɛ̈ny piɛth, an ë kɔc lieu nïïm, an cie jam ayöŋ cien ɣɛn ë tiit, të nɔŋ en kë riääk baai, ca ye nhiaar. Aya luel ayïn ŋɛɛt, ku ca ye lëu kënë ke yï lɔ tueŋ. Aɣɔn kɔn jɔŋ kuc ku jäi yen a luɛl nyan dɛ̈k nɔm. Në connection kënë ëbɛ̈n, ayï kë lɔ looi aköl, ku wan ke yïn buɔk diic ku luɛl a thank you nyïïr, lakë tueŋ, ku luɔi ka cien ke pïïr ca jɔt. Until ba kööl ba jal lueel, bï a tääu kööl cït kënë bï wek a tïŋ. Ku wɔ kuc wɔ guur, ku wɔ bï Nhialic ke juiir wɔ bï yök. Ku yök daman acan buk yök ë tän tɔ̈ wɔɔk, adït arëët. Ayan ë tïŋ wɔ cït kë wɔ cï yök paanda. Ku Nhialic paan nhial abï juiir ëkööl tök, ka wɔ bï röt yök në face to face paan Athɔ̈ɔ̈c. So alë ba lueel aya lɛɛc ke ba bï yen wek ku riɛl piɔ̈u, can ke ye looi bɛ̈n aya riɛl piɔ̈u. So aya ŋɔ̈ɔ̈th tɔ̈ Nhialic abï wek yen riɛl ë yom thok, ku ka bï dhɔ̈l kuɔn ëbɛ̈n aa cɔl lääu. Ku ka juëc bï we aa gɛ̈r nïïm, ke ke kärac aa liu. We bï ya cath ku kura duɔ̈në, aba ke puɔl në rin ke Nhialic, aka bï ya kërë kööl däŋ. Abï ke mïthkuɔn muk ku kek roor, abï ke dööt aka bï lɔ. Ku ka bï ke lɔ yök ke baai cieŋ. Can anhiɛɛr mïth tɔ̈ baai tënë yen pol kura. Anhiar ka rët, but acan ye paan pei ye mïth juëc aye ke guɔɔk. Ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, na muɔ̈k ke ye thïn ku lek ke lɔ bɛ̈n nhiäk ke mïthkuɔ, ke ka bï baai lɔ yök ke lääu. Ku ka ya tïŋ kura duɔ̈n abï ciët diamond nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c, kura duɔ̈n abï nɔm lääu, na nɔm mɛnh lueel ë kɔɔr bï pol ke we. Ku cak bɛ̈n ënɔ ke ka ya ke welcome, bï tɔ̈ në we yiic, cï man wën cie we lueel we nɔŋ yic kɔc juëc tɔ̈, ke ke cï Athɔ̈ɔ̈c. But aya ke welcome acan ye raan nɔm piɔ̈u pol. En ke tanda wɔ nyïïr ke diamond. Raan ëbɛ̈n ayuk nhiaar, acan wɔ lë ba luɔk wɔ nɔm guɔ thiɛɛi. Ye raan bec ku cu wɔ cin tääu në këde yic, ke ke lɔ pial. Ye raan loi ŋö ku cuk wacin tääu në këde yic, wala cuk wathok tääu ke ke la piath kënë. Aŋääth ke Diamond Athɔ̈ɔc, atɔ̈ ke ya thiɛɛi. Kala tɔ̈ kënë wɔk tën wɔ nyïïr paan Athɔ̈ɔc, yɛn acieŋ bï cït. Aye wɔ ye ŋɔ̈ɔ̈th wɔ cï kala piɛth acuk lɔc. Awɔ tɔ̈ ke wɔ nɔŋ guɔ thiɛɛi en ke kala bï cït. En ka ya lan bï cït. So acï Nhialic acï tääu wɔ piɔ̈ɔ̈th ku buk cieŋ në ye köölë. Ku bï wɔ ka piɛth bï wɔ ke looi. So aŋääth ke Nhialic bï tɔ̈ kënë we, ku an cï wël bï cɔl juëc piny dak ë run, ku wek ë yadäŋ, paanduɔn aye tuc kɔc nɔ̈k, ku kɔc aa cath bï ŋɛk lɔ në kakë pïïr cök. So Nhialic kënë we wedhie wɛ̈t ake cä, ku Nhialic abï we thiëëc, ku këduɔ̈në abï lɔ tueŋ, ku wɔ bï ya get in touch anytime wɔ bï ya yök. So Nhialic kënë we, ku mɔ̈kkë wecin thïn. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wën dun ŋuɔt. Youth acol kënë DJ Arun. Cuɔp kë lɔ̈ɔ̈dɛ, lɔr nyïïr cï piɔ̈u diɛɛl. Nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c, lɔr nyïïr ke Diamond. Thɔ̈ɔ̈c ŋaar, mɛnh ŋaar ɣɔɔc. Yeah, nyïïr ke Diamond, nyïïr ke pan Athɔ̈ɔc, Athɔ̈ɔc nɔm dhetem. Kunda wɔ ye ŋic ciɛɛŋ, jal lual kuur ku jal a kuat juëc ma thuan kuat rɛɛc bor kï dat. Yeah, nyïïr ke Diamond, nyïïr ke pan Athɔ̈ɔc, Athɔ̈ɔc nɔm dhetem. Kunda wɔ ye ŋic ciɛɛŋ, jal lual kuur ku jal a kuat juëc ma thuan kuat rɛɛc bor kï dat. Yeah, nyïïr ke Diamond, nyïïr ke pan Athɔ̈ɔc, Athɔ̈ɔc nɔm dhetem. Kunda wɔ ye ŋic ciɛɛŋ, jal lual kuur ku jal a kuat juëc ma thuan kuat rɛɛc bor kï dat ke dhuk yiɛɛr. Ka tim rat ala kuc abï puur, nyal kuc anhial nuɔm. Nyal wun akuaŋ ma yɛn, akuaŋ dït dït cï thiëëc, nyal akuaŋ ma cä dït. Alian atɔ̈ në bamɔm, ku lili rɔt bɛ la kɔk jak. Nyïïr cï lum liir, a nyïïr cï lum liir, ma bur, Athɔ̈ɔc nɔm dhetem, thɔ̈ɔc dït awɔ ye ke nhiaar, köl nɔm liak, ku köl piath wɔ man, ku köl tɔŋ wɔ ye ke gat tueŋ, ku baai ŋɔɔr ëbɛ̈n. Ku Diamond na cï gɔk, ku ka cï dït nyal Athɔ̈ɔc, Diamond girl, jal kun nyal ku bï tïŋ në dual ëbɛ̈n. Nyal wun abël aliɛr ku kual manyaŋ, bala na deŋ piɛl, kuɔr pith thara cɔl ajuɔ̈i, ajuɔ̈ny makat, ajuɔ̈ny nɔm piɔ̈u ciɛŋ wa nhiɛɛr ba ye thɔn wuɔr ciëŋ. Bɛ̈ny ma ciɛɛr ma piɔ̈u ku jal jaaw, ku kual pul ku köŋ alat. Wɛ̈t acï raan lueel ma cök awun lual, akur kuc nyandu tuc. Nyandu ke yïn kë piɛth yök ba ya bɛ̈ny. Ku nyïïr kua we nhiam wɔ, ku wɔ nhiam we ka wun kuc nyandu tuc. Nyandu ke yïn kë piɛth yök ba ya bɛ̈ny. Raan cï thiëëk nyan Athɔ̈ɔc, acie cieŋ ke la ŋuëŋ, ke la ŋuëŋ, ke la ŋuëŋ, ŋuëŋ. Ee cieŋ ke ɣer puɔ̈u. Ku nyïïr ke Baidït, ku nyïïr ke Koni Jali. Wɛ̈t acï raan lueel ma cök awun lual, akur kuc nyandu tuc. Nyandu ke yïn kë piɛth yök ba ya bɛ̈ny. Ku nyïïr kua we nhiam wɔ, ku wɔ nhiam we ka wun kuc nyandu tuc. Nyandu ke yïn kë piɛth yök ba ya bɛ̈ny. Raan cï thiëëk nyan Athɔ̈ɔc, acie cieŋ ke la ŋuëŋ, ke la ŋuëŋ, ke la ŋuëŋ, ŋuëŋ. Ee cieŋ ke ɣer puɔ̈u. Ku nyïïr ke Baidït, ku nyïïr ke Koni Jali. Wɛ̈t acï raan lueel ma cök awun lual, akur kuc nyandu tuc. Nyandu ke yïn kë piɛth yök ba ya bɛ̈ny. Ku nyïïr kua we nhiam wɔ, ku wɔ nhiam we ka wun kuc nyandu tuc. Nyandu ke yïn kë piɛth yök ba ya bɛ̈ny. Raan cï thiëëk nyan Athɔ̈ɔc, acie cieŋ ke la ŋuëŋ, ke la ŋuëŋ, ke la ŋuëŋ, ŋuëŋ. Ee cieŋ ke ɣer puɔ̈u. Ku nyïïr ke Baidït, ku nyïïr ke Koni Jali. Yen, wɛ̈t ke paan Athɔ̈ɔc, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ɛn bär ë lueel, ë raan jam tënë, ɛn ë ka ya luɛl nyan dɛ̈k nɔm, aluɛl Mayol Alual Deŋ, ɛn ya ŋa kuëi. So yen, na jɔ kɔn diëc cök, kan nyan paan Bor, paan Bor Ɣɛn ya Athɔ̈ɔ̈c, nyan Baidït, nyan Aŋakuei. Yen ke të diäk kënë. So, baŋ Athɔ̈ɔ̈c, Diamond One, ke ɣɛn ya advisor paan Athɔ̈ɔ̈c. So, wo wɛ̈t amäthcä, paan Athɔ̈ɔ̈c, ku paan Bor ëbɛ̈n, we ca ke muɔ̈ɔ̈th në köölë, në rin ke paan Athɔ̈ɔ̈c, ku rin ke paan Bor. Ë köölë, ë kööl cï thiëër arëët tɔŋ wɔɔk, ë kööl ayum, cuk bɛ mat week. Luel rɔt wɛ̈t ke piɛŋ. Yo. Wɛ̈t thii takä? Wɛ̈t thii piɛŋkë, piɛŋkë? Yep. Yïn piŋku. Thank you. Ee yen, ë kööl ayum ë köölë. Acan buku yök në köölë. Ca la man yök wɔ media yic, ke wɔ cï ruɔc cï yök luaŋdït paan Athɔ̈ɔ̈c. So kööl ayum tɔŋ wɔ. Ai, kɔc ba ke leec, wɛ̈thii kedhie ŋiɛc cï jam ëbɛ̈n, we ca ke leec arëtic. Ai, ku yök connection piɛth cï wɔ yök kënë week, ee kë cɔl cieŋ baai bï kɔc aa tɔ̈ ke nhiaar röt arëët, ayen yök. So, raan cït Matiɔp, aca leec arëët ke wën nyankäi. Aliu man cï man nhiɛc cïn ë lueel, cïn nɛŋ injury ka tɔ̈ baai. Ku jël aa raan cɔl David Koor, kek aa kɔc ke loi wɔ ke connect zaman ɣɔn bï ke. So, wɔ bï gur wan aa luɛɛl, ku lëkku wɔɔk, goku piɔ̈th miɛt, ee kë tɔ̈ ke kɔɔr ku buk looi paan Athɔ̈ɔ̈c ya. Acan wɔɔk ke wɔ nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c, ee kë piɛth yen ka yeku looi. Ku wɔɔk ke wɔ nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c ya, na cï man kuën wɔ mïth wäär cï wɔ bï bɛ̈ɛ̈i bei wɔ mïth abuk ke kuɛɛn. Ke yeku nhiaar mïth ke sport, alë bï ke nɛŋ baŋden paan Athɔ̈ɔ̈c ya. So, wɔ ku cie cïn kë lëuku, ka bï jäl ada, ke yuku kɔn lueel, mɛnh cï jam ala pol, ë ka piɛth, buku support ya. Ku mɛnh gär thukul. So, aa loi tök kedhie. Wek kɔckuɔ, yen ee kë la yum, nhiaar arëët bï nɛŋ mïthkuɔn ke paan Athɔ̈ɔ̈c pol ë kura. Kura apiɛth, kë cɔl sport apiɛth arëët. Ayeku tïŋ dollars yic ëbɛ̈n të yen ke pol. Ku keek aa kɔc kek aa kɔcken bɛ̈ɛ̈i nhial. So wɔ ke wɔ ye kuai ke paan South Sudan, këriëëc ëbɛ̈n, ayuku lueel yen akuma be looi, but acïn akuma tɔ̈, wɔ tɔ̈ baai tënë, UNHCR aa kɔc röt piŋ. Jël aa Red Cross aa kɔc röt piŋ. Wäl ma buku bei, cï man cï wɔ buku bei, ku matku wacin, ku wɔ ye paan Athɔ̈ɔ̈c, ku yuku këdäŋ looi, ku wɔ cï Red Cross, ku wɔ cï UNHCR. Ee kënë alë bï rɔt looi. So week, aya ŋɔ̈ɔ̈th ke wɔ ye paan Athɔ̈ɔ̈c, buku bɛ̈n together, ku buku mïthkuɔ buk ke support. Acan yen, kë yuku looi të kɔn këdë gɔl ku kën këdë piath, ee ke ya ku dui tök. Ku na le piath cï man wäär cï wɛ̈t thii la tiam, goku röt yöök thïn. Goku awɔ looi wa yï nyan dɛ̈k nɔm. So yen abï ya këda wadhia. Ku na le ke yuic kuäär, ke wɔ gɔl gäk. So kë cï piath ke ya këda. Lekin akɔɔr ku buk try ke wɔ nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c, bï ya piath këdë ke wɔ tɔ̈ cin thïn. Acan wɔ cï bɛ̈n tëdë, cïn piëëc thïn awɔ nyic, yeŋö piath në kë cïn support. Ee kënë akɔɔr ku buk ya looi, bï këdë jäl ala tɔ̈, na yuku maker looi, ku ŋät ku wɔ cin, ke yuku nyiɛɛn ë kërë cuk support ëtɛ̈ɛ̈n. Ku wɔ cï kɔ̈k buk wɔ cin tɔ̈ mama, ë kööl kë cï piath. Abuk ya them, Before ŋoot en, ana lɔ mɛnh le tiam ya. Ye mɛnh ë tiam paan Athɔ̈ɔ̈c miäk, ka ye luel wäär, wa cä ke tɔ̈, ku nyïïr aka cä ke tɔ̈. So, we jɔl le we cak leec. Acol dhor cuɛɛr, acol malin lual niɔp, aliep dhuɔɔr ke lany. Salam dɔn wajere da bar ga dhal ma rumbek ban we ma ke we pan ma cön jam piu ban. Salam dɔn wajere da bar ga dhal ma rumbek ban we ma ke we pan ma cön jam piu ban. Ɛn cï bï diɛɛr cieŋ duɔɔr köl nyan bɛ̈ny. Ku matha ka nyi deŋ matur kën ma mer ril pou. Ke ye mɛnh cuɛi bɛ̈t. We math ke we wun gɔŋ arɔ̈ɔ̈r cin thiëër. Cieŋ piɛth pan agar ë wuɔ̈r maat ke dhiɛɛn ë cak wala thërin kuɔn. Nyal ë wun cï teŋ, nyal ë kuën col. Ku bur ka bur dɛm agör buɔɔr abï tem bai rumbek. Ku ke cieŋ aluɛl nyandek nöm. Kën aköl ma jöŋ bor, awɔŋ nyuɔ̈th cieŋ piɛth. Ku bur ka bur dɛm agör buɔɔr abï tem bai rumbek. Ku ke cieŋ aluɛl nyandek nöm. Kën aköl ma jöŋ bor, awɔŋ nyuɔ̈th cieŋ piɛth. Mama diŋ akɔl in jɔ dhith mïth thiekic. Aköl aca nyiɛi piööc, acie pande la nyiɛi cieŋ wɔ ye ke loor ë wɛ̈t bɛ̈i ke ku nyïïr bɛ̈i ke, ke mit piööth kedhie. Amer ë dhal kuan ë bï makuur nyan thiekic apɛi, jɔl ya yɔm ma cön cam piu nyan cï beric. Ba wau ma ber nyan ɣer piɔ̈u cï nuur, ku bum ë kuak kɔrɔu kënë makuur ë dhuɔl. Ai wɔk thiëëth rat kapet ku buut tik thïn, pan ë wun nyan buɔt wai cak ke wɔ ke la lir keek. Pan piɛth nɔŋ yic athɛɛk. Ku bur ka bur dɛm agör buɔɔr abï tem bai rumbek. Ku ke cieŋ aluɛl nyandek nöm. Kën aköl ma jöŋ bor, awɔŋ nyuɔ̈th cieŋ piɛth. Ku bur ka bur dɛm agör buɔɔr abï tem bai rumbek. Ku ke cieŋ aluɛl nyandek nöm. Kën aköl ma jöŋ bor, awɔŋ nyuɔ̈th cieŋ piɛth. Aluɛl kën aköl ë ciɛŋ piɛth cï thil. Anɔŋ dɔk ëmɛn ka nyïïr raan ëbɛ̈n aca witness wan ë mama röt da nyan agut dhorou. Cieŋ aluɛl nyandek nöm cïn jöŋ ku lec cieŋ ë piɔ̈n piɛth. Jalkë bɛ̈n, jalkë bɛ̈n, we cïn ë luɔi tɛm we. Piɛth arëët wok, wok ka piɛth. Ee yen, so, ɛn kɛn aluɛl, aya luel piɛth sport. Anyiɛc. Yen aca piŋ miɛt, wala nyïïr abï bɛ̈n thïn. Ee kë cä naŋ kë la kut cä la kuɔɔr. Ee kë cä la them cä la kuɔɔr ke pol guala ɛn kɔr bä la one day bä la pol kura. So yen, acan yen aca kɔn pol kura. Wɔ ke liep pol thok ɣɔn, na, ee këdë, na, ee këdë, no, cïn ye kuc Kakuma, Kakuma 3. So wɔ ke nɛŋ team da, 1999 ku 2000, cuk pol football. So ka nyic wɔ piɛnhde, yen ke të gɛc wɔ, wɔ ye kɔc Arsenal until now. So kura anyiɛc ɛn piɛnhde. So kë cɔl kë nyic, ë yïn naŋ interest yen. So man ë dhiëp ke bɛ̈n, ku dï ca wä la kuɔny. Dï ya la holiday miäk ku la kar. But we ba ya la kuɔny ë kar. Bï ya la kueth. Marɔl bï ya tɔ. Ee yen, ai, so, acï we luɔny bï kan bï jäl a yäŋ nyïïr ke Diamond amut tënë we kɔ̈th. Kënë aba ya looi tawali, yen ke kë ba lëu this time, can dhiëp ë kɛ̈c tëde. So we wɛ̈t ke paan Athɔ̈ɔ̈c në köölë, aya yök ke kööl piɛth tɔŋ wɔɔk. Ai, so muk wacin tueŋ, ku yïn raan, wän mäth nhiac apiŋ wën wän mäth, anyuɔɔn mɔ̈u yï cin thïn. Ku buk bï looi, ë buk we wɛɛi, ke wec mïth ke paan Athɔ̈ɔ̈c. Yak kura bäk wei, bäk lɛɛr, bäk cuɔr të kɔɔrku. So dhaman na cï bɛ̈n nhiaar, ku bɛ̈ɛ̈ikë mïth thii kor man lɔ wecök bäk ke tïŋ bäk ke piööc. Cän generation bï bɛ̈n wecök, abï pol arëët. Abäk ke ja piööc, ku ja ke wën pol abï ja la tueŋ arëët nhiaar. So dhaman raan dït ë guɔ bɛ̈n, ke kaar acie bɛ bï lëu. So week, ke wɔ ye paan Athɔ̈ɔ̈c, wɔ bï tɔ̈ kenë week, ku support. Acuku bï luel ka buk ya looi every time, ku na nɛŋ kë piɛth cï mɛnhden paan Athɔ̈ɔ̈c looi, agut cï wɛ̈t ke Baidït, ku berkë nɛŋ kë piɛth de looi, ke wɔ kääc kenë keek. So wɔk ye baŋ yuïr wɔ kääc kenë wɛ̈thii. Ye baŋ ŋö kë piɛth paan Athɔ̈ɔ̈c anhiaarku, buk ya tɔ̈ ke wɔ nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c Diamond One. So ɣɛn an mit piɔ̈u, ca wɔ tïŋ në köölë, ë köölë në TV nyin ë köölë. So köölë ayum kenë wɔɔk, ku ka ya ŋɔ̈th na nɛk yiëër ke wɔ bɛ yök. So lɛɛrkë kura da tueŋ, ku wɔ tɔ̈ kenë week, ku ciɛɛŋ piɛth paan Athɔ̈ɔ̈c daka, aluel acïn kë piath ke cïn ca thɔ̈ɔ̈c. So acïn kë lëu bï piath ke wɔ liu thïn. So ke tɔ̈, ke wɔ nyïïr, anɛŋ adï ca tïŋ nhial, gip ke ca tïŋ ke ca bɛ̈i, ë gip aya lueel aka bï lɔ maktam da Nairobi. Maktam Athiɛɛi Manyaŋ Thiɔ̈ŋ, yen ka ben tɔ̈ thïn. So anything ca ya yiën wɔ, abï ya la maktam Nairobi, ye gip dɛn bɔ̈ Africa tïtï ka lɔ tïtï. So thank you so much. Awuɔ̈t acie yï abac. Ba ëtënë ke cɔl awuɔ̈t, ku ya wat ye yen yïn, ku lɔ lui apply luɔi, ku tïŋ document kënë, ë ka ye akum, ë ye kɔn löm të raan lui free, ke kën pay. Ë raan lëu bï luɔi looi, naŋ ajuku ya döm wëu, ke ma ke mucakal ke luɔi looi ëtök. So yen kakë aa kɔc support. So anɛŋ këdäŋ awäät yen yïn police, ɛn an cï lui wän police patrolling 3 years. Ë kën atɔ̈ ɣööt, na thiääŋ ku tääu en ëlä, acïn ë bɛ jam. So kënë ee kë piɛth, volunteer work. Aye kɔc kuɔ lööm ke röt ric, but akɔc yic arëët, ku ke yï support ana, aye paan wën cï piëëc, ku ye lui volunteer, ke yï kënë, ke ë la piath tɔŋ yïndu. So thank you, cän cä ke cït kënë ta. So ë surprise tɔŋ wɔk arëët ë dïïtë, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛr. So alɛɛc ke buk bï yiën week ë yadä, cän bä wɔ ta, anɛŋ nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c atɔ̈. Ku na yïn ku këdɛn ke man ke cï ke bï la rɛɛc, acä dan ë ku yiën ke wɔɔk. So mɛnh kuc ku ye yï nyic, ke kënë ayuku tïŋ, wɔ proud paan Athɔ̈ɔ̈c. So paan Athɔ̈ɔ̈c da ayuku cɔl kë la wai. So ala wai në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku ka bï wɔ lui kenë week. So mɛnh paan Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, wɔ lääu, Athɔ̈ɔ̈c Diamond One ala tueŋ, kenë nyïïr Athɔ̈ɔ̈c ambassadors, ku jɔl Athɔ̈ɔ̈c citizen, panda acuk tek. Citizen, nyan wën cï thiaak, ë nyan Athɔ̈ɔ̈c, ku ë tiŋ Athɔ̈ɔ̈c, Athɔ̈ɔ̈c citizen. Ku Athɔ̈ɔ̈c ambassador, nuɔɔdɛn, cï jäl ɣet tënou, ku ɣet tënou, ku ɣet tënou. So wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, wɔ la bɛ̈n panda, wɔ nhiaar, kë cïn wɔ ya paan Athɔ̈ɔ̈c, ë kënë ayuku ta wɔ kɔ̈u ku aköl, yɔŋ buk luɔi Athɔ̈ɔ̈c. So abï jäl ala guur, but abuk ya them. Wɔ kɔɔr buk tɔ̈ paan Athɔ̈ɔ̈c, ku bï Athɔ̈ɔ̈c aa nyin ë kɔc cï ke dhiëth paan Athɔ̈ɔ̈c ke nyïïr. So ke wɔk, wɔ nyïïr Bor, ku yuku nyïïr ke paan, so cän Bor dɛn, ɛn aluɛl, aya luɛl Bor dië. Bor ë jur ajël. Aye luɛl a Bor ajël, Bor cï nɛŋ cök ken kɔ̈k. Lakin Bor dië ɛn aluɛl atɔ̈. Cän aya gɔl Bor, an nyan Bor, ku ya nyan Athɔ̈ɔ̈c Diamond, ku ya nyan Baidït. Bor dië kääc cök yic, acie cök riit, acï jäl. Ku kɔc jiël Bor ke jäl aa këden kënë. So wɔk, ku wɔ ye paan Bor, ku yuku mïth ke paan Athɔ̈ɔ̈c, unity da, ka kɔɔr buk bɛ̈n. Ku dɔmku yic, ku loku tueŋ. Ku wɔ wɛ̈thii, dhaman ye we pol, yakë ca nyicku. So yen aya ŋɔ̈ɔ̈th ke wën cakë lueel. Kë cï lueel, ë yakë cï thiëëc. Tɛ̈dë na lakë pol miäk, ë mäth abäkë jɔt. Acan yen anɔŋ kë cï wɛ̈th, ɣɔn kë cä ke looi ke we wɛ̈th ke paan Athɔ̈ɔc, wël ayuïr, yuïr ɣɔn le looi, Ayaŋ Magor. Go Ayaŋ Magor go alantha ke wa nyïïr ke Athɔ̈ɔc Diamond. Go tääu, goku tääu uniform da ciɛl, ku jiëk, jiëk kɔ̈k yuïr jiëk bɛ̈n. Ayaŋ Magor ë bï la yit. The same kë cäk bɛ looi, ku cäk bɛ lueel, kap kënë abä ke jɔr again. Because kë ca yath yen ke ya jɔŋdu. Athɔ̈ɔc Diamond, wan kënë, arëc arëët. Diamond ɛn, ee kë tɔ̈ paan Athɔ̈ɔc acie kë luelku, ee kë bï wei, wa jam kë bï yök. Ku man bï yök wa jam kë bï yök. Diamond cu lueel tënë abï yök kööldä agut cï mïth ke mïthkua ke wun ya ke lueel. Abï ke yök. Ka bï ya lueel ɣɔn kɔ̈kkua, ke ka ke Diamond lueel ɣɔn arëët. Diamond cï bɛ̈n bï. So Diamond cï bɛ̈n bï ya ke wei, ee ye nyïïrkua lueel ɣɔn. So ee ye kɔ̈kkua lueel ɣɔn. Ku abï kɔc juëc aa lueel ke nyïïrkua lueel ɣɔn. So ke wɔ ye nyïïr ke Athɔ̈ɔc Diamond wan, wɔ tɔ̈ kenë week, ku wɔɔk wɔ cï nɛŋ good time today. Ku ɛn an cï piɔ̈u miɛr, ku bɛ̈ny Aluɛɛl Mawut aca leec, bɛ̈ny Aɣɔŋ Kɔ̈ɔ̈t aca leec, cï kööl cï yiɛ̈n wɔɔk, cɔl acï jäl. Ku jɔl a nyin Acieŋ Kɛɛc, acï lueel go ahët nyïïr an tɔ̈ wan week. So anyin ma biën akuak akën ku yök, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th bɛ̈nydɛn, kë wën ya luɛl, ë Mawut lueel. Na cu röt cie yök, can paan ayen jam ë inbox yic. Ka luel Aluɛɛl, kënë akɔɔr buk looi, yï tïŋ wudë, ka luel akë tueŋ nyïïr. So wai luääu acie bɛ̈ny yïn jam, na luɔi alë man ka bï ya mushkila. Ku bäny ee ke cï Junub miöl ana lɔ këdäŋ aluel ku ɛn, ë ku lɔ bï lɔ looi, ku bɛ̈nydï akuc, ku ba bï lɔ mushkila yic. Adäk alony wɔ kɔ̈th ya. Ke man wɔ ka lɛn free, wɔ cï lony ke kɔ̈k. Ayuku lɔ tawa ku, ku takɔ kul, ku loku yïn bɔk ye tïŋ wudë bɛ̈ny ke luel ka piɛth. So kënë aye wai leec, adäk acïn kë lɔ nɔm, can bɛ̈ny cï muksulia tääu ënɔm, acï luɔi lɔ tueŋ. Na ca kɔɔr ba luui, ke yïn cï luui, acan abï lueel ku yïdë, ku tak adë, ku too much question, ke ŋial rëër, ku cï bäny lɔ tueŋ. So wɔ mit piɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny Aluɛɛl Mawut, kënë anyin Acieŋ Kɛɛc, ë bɛ̈ny piɛth arëët, acïn doubt, ku ka kuɔ lɔ tueŋ, yen ke caŋ raan cït Athiɛɛi Manyaŋ Thiɔ̈ŋ, Nyaluaŋken, Yär Sunday, ku Abuɔl Nyaciliŋ, Kenya. Wɔ nyïïr piɛth arëët ku wɔ cï röt piŋ wɔ nɔŋ ciɛɛŋ määth. Na cakë yïn bɔk ku luel kënë yak tïŋ wädë, ka luel anyïïr të cien piɛth thïn tɔ̈ wek kek të dakë. So we nyïïr Kenya, we ca leec yada. So Athiɛɛi Manyaŋ, wën Nyaluaŋken, we ca ke leec arëtic. Ë bɛ̈ny yuku jäl bï juiir, na cie week, de kën bɛ̈n, ku jɔ raan cɔl Biɔl Juuk man cï jäl. Ee bɛ̈nyduɔn, ku juku lööm abuk bɛ̈n tënë, can raan cï këpiɛth taak, acie päl wei, ka cï wɔ ye bɛ tïŋ piɛthde, goku bɛ lööm ku buk bɛ̈n tënë, ku buk bï cuɔr tueŋ. So maktam dïït ɣɔn cï muk, e muk paan Athɔ̈ɔc, Thɔ̈ɔc ë dɔ bɛ̈n bei aka nɔŋ bäny juëc ken cie muk. So akënë anhiarku, ku wɔ ke wɔ nyïïr ke Athɔ̈ɔc Diamond ya, raan wɔ muk ë nyan tɔ̈ ke nya, ku juku bɛ̈n wɔ nyïïr diäär. So kënë abï wɔ ya thiääk kënë wɔ we mïth ke pol kura can raan wɔ muk ë tɔ̈ ke nyan nya ya. So we buk ke ya support, ku wɔ bï ya tɔ̈ kënë we. Ku Nhialic paan Athɔ̈ɔc abï tɔ̈. Aya ŋɔ̈ɔ̈th, na ye run däŋ bï bɛ̈n bï we pol ka ye run yic, ke wɔ bï good news abuk ke piŋ. Celebration duɔ̈n nhiɛɛr ya aca piŋ. Abuk jäl bɛ la nyääŋ maktam da yic, acan maktam bɛ̈ny acie këdë piŋ ku dhuk yen. So acuk piŋ, ku abuk jäl lɛɛr maktam da yic. Ku wɔk wɔ cï jäl nyuc ëtënë, nyan dɛ̈ɛ̈k ë nɔm ku nyan dɛ̈ɛ̈k ë nɔm. So yen nyan cïr piɔ̈u du ciɛk, kër Aluɛɛl wën. Acï, so nyan cïr piɔ̈u du ciɛk, ku Aluɛɛl nyan dɛ̈ɛ̈k ë nɔm, we cuk ke yen 500. Bï rëërduɔ̈n bï ca thiekic, ë man ka cï wɔ bɛ̈n në TV cök ëköölë. Ayeku nhiaar ke wɔ wɔ rou tënë, we cuk ke yen 500, so Australia dollars, so kënë acu yen we. ku wɛ̈tduɔ̈n, message duɔ̈n abuk lɛ̈k tueŋ, ku we mïthkuɔn ke Baidït, we yuk ke leec, daikë, ke we ŋot ke röt kuɛ̈thduɔ̈n ku bï, ke we ŋot ke we lääu, baŋduɔ̈n atɔ̈. So, acän ŋɛk ë nɛŋ time den kɔɔr en këde. Na jɔl ë ku cï këde kɔɔr ëköölë, ber Baidït bɛ̈n miäk, ke wɔ la tueŋ wan week. So baŋduɔ̈n alääu, ye ëköölë bï wek aye na, ke wɔ lääu kenë week, ke uniform duɔ̈n alääu. So akënë atɔ̈ ya, ke we mïth ke paan Athɔ̈ɔ̈c, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c, acän wɔ cï piɔ̈th miɛr, ku na nɛŋ käkuɔn bä ke jäl bɛ lueel, ka buk ke jäl lueel. So, dhamandɛ pinyda run, ku we buk ke pär, wɔ cï jam arëët. Ku Nhialic paan Athɔ̈ɔ̈c kenë week, ku I hope we buk ke tïŋ guur, tɛ̈dë bï raan dɛ̈ we tïŋ guur run yic, ku raan dɛ̈ bï we bɛ tïŋ guur run dɛ̈ bï bɛ̈n. So, ke wɔ bï yök, Nhialic paan Athɔ̈ɔ̈c kenë week. Ku jɔl ë payam wɔ ye, ku uniform kuɔn, acuk ke bï request wäär, buk ke bï ciɛŋ ëtënë. So, käk Queensland abɛ̈n, kë cï 25 abɛ̈n Queensland, tɔŋ ya wɔɔk, ku wɔɔk raan kɔɔr ëtënë Victoria, abï jäl bɛ lui order, käkuɔ wën aa luɛl abï dhiɛŋ bɛ̈n. So, kë yï wɔk ke tääu, we mïth paan Jalle, na ya ke ye kööl puɔl we, ka bï buk ke ya cieŋ, buk wek a support. So, acän bä ke ya nyic, ee lon piɛth ka luɔi kë. Aguɔ na wec kura, acä piŋ wäär cïn mïth kë lɔ luel kë cï kɔc ticket ë la riɛr, go kɔc jäl a döŋ biic, ku cï raan la ɣööc, go kë la wïïk. So yen wɔ bï ya tɔ̈ TV nyin, aguɔ na tiɛŋ wɔɔk, ke we wei kura la bä gon abä retic. So we bï ya wec arëët. So kënë akɔɔr wɔ na ye kööl puɔl we, ke time abuk ya yiëk röt cï man 1 hour, ku puɔl wɔ, ku luel ku Jalle wɔ ye mïth ke Baidït puɔl ëköölë, ke wo uniform den abuk bɛ lööm yadä, ku lui ku ke support. Ku Nhialic kenë week, uniform duɔ̈n abä ciɛŋ ë dɔ̈ɔ̈r, ku ka bï wek käjuëc abä ke loi paan Athɔ̈ɔ̈c, ku uniform abï wek ca tiam, ana ye kööldä, ka bï ya luel akuɔn cï nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c looi kë, we bï tiam, we bï la tueŋ, kura duɔ̈n abï la tueŋ, abï rɔt cuɔl, we bï lɔ high level karkë. Nhialic paan Athɔ̈ɔ̈c ke we, Nhialic Jalle payam kenë week. Wek. Lɔ jam acïn dɛ. Ee yen apuɔth, we cuk kek leec arëët, bɛ̈ny Aluɛl Mawun Anyaŋ, yïn cuk leec arëët, jam tɔ̈ ke jam yen cïn jam, wël piɛth tɔ̈ ke ka ca kek lueel athiɛɛi, ca gäm mïth tɔ̈ ke mïth ke Jalle, mïth ke paan Athɔ̈ɔ̈c, yen ke caŋ, bɛ̈ny Awuɔk Wun Kɔ̈t, yen acuk leec në wël piɛth tɔ̈ ke wël cï kek lueel, ku cuk gam në wapiɔ̈ɔ̈th, bï lon kënë bï la looi, can ago kaken wun tɔ̈ ke kada, ku kak paan Athɔ̈ɔ̈c da, bï kek la looi ya. So yen acuk leec ë jam cïn jam. Aluɛl Mayola Lual Nyandɛ̈k nɔm, yïn cuk leec arëët në wël piɛth tɔ̈ ke wël ca kek lueel ke kɔc yen acïn kɔc yen wɔɔk. Wël kua buk ke looi ke cï kic, lan we cuk bï bɛ mɔk piny arëët. Yïn Aluɛl, kɔc Manchester United akek aa piɔ̈ɔ̈th riääk, ke tär yen të wɔ tëde yïk lueel apan nï la thiëëc nyiɛɛi. Ku acuk gam, because ë ca bɛ̈n ɣɔn apan nï la diɛn Arsenal, Makör tɔ̈ ke raan Arsenal. Ku ma yen cɔl Biöör tɔ̈ ke raan Arsenal. Ku Manchester United jɔl a Chelsea jɔl wo biöör wai bï nï math. Kënë këda kööl. Ku wɔ cï bï gääu, wɔ cïn our secretary for the sport, cï të wën yen can introduction ca looi. Ku yen ka tɔ̈ kenë deputy chairperson de lɔŋ de legend, lan tënɔŋ wɔ ku wɔ ye kɔc Jalle, wɔ nɔŋ akut de legends, kɔc aa ye pol cï man wäär cï bï ke tïŋ nɔn de wɔ ke cï pol wäär wɔ në Pakeer. Kek acuk ke bï nɔ̈k 42, ku tɔ̈ kenë luɔi kenë lan kïn tɔ̈ kenë usas. Acï kur ba ya jäl ba ya mɛn arëët wën mɛn tɔ̈ ke mɛn piööcë, ë lon tɔ̈ ke lon loi ku wɔ ye kɔc Jalle, ku loi kɔc Baidït, legend ke kedhie atɔ̈. Kuɔl Garaŋ Majök, yen ë bɛ̈n ë wɔ deer, cï lɔ tëde në yïm col, ku na cï bɛ̈n, ke piɛth can bï kë thiin den athiɛɛi bï lööm ku bï duut yic, ku bï gam week. So yïn bɛ̈ny agenda, ayuk cɔl agenda, bɛ̈ny cek, yen ka buk gam ë podium, yïn agenda ba la tueŋ ba nyïïr paan Athɔ̈ɔ̈c ba kek mɔ̈ɔ̈th, ku ba kë thiindu ba lööm, lan wɔ ca thiɛɛida acu gam nhial tënɔŋ keek. So welcome. Ee yen we nyïïr ke Jalle, go ya lueel, we nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c Diamond Malec, go ya lueel Mawun Anyaŋ, jɔl a lueel Mayola Lual. My apologies, can ca bɛ̈n an cï gääu. An cɔl Kuɔl Gäräŋ Majöŋ Jɔk. An ke Secretary Sport and Culture, or Culture and Sport, ë Jalle, ë current leadership. Ke bï wɔ tënë ye köölë, ee kë cɔl alɛɛc, ku ke miɛt piɔ̈u. Kɛn ke lɔ tënë bɛ̈n, ke ɛn, na piɛŋ Athɔ̈ɔ̈c, an, ɣɛn röm duɔ̈n tɛɛm wei. Acan ɛn wën nyan Athɔ̈ɔ̈c, an mony Athɔ̈ɔ̈c, an mony nyan Athɔ̈ɔ̈c, yen ke du cäŋ diɛt ëbɛ̈n, ku yen ke can anɔm riëëth thïn. Në kënë cök, an cï piɔ̈u miɛr, kë ca luɔi wook. Na piɛŋkë, lɔ lɔ ke nyan dɛ̈k nɔm, which mean ke ye taak, acïn raan lɔ be ye dëër ë pïïr yic. Ë tɔŋ wook, yen ke të yan ë lɔ̈m thïn. Na lɔ ku lɔ ke sukar Jalle, acïn miëth ë cam, ke cïn sukar, ku bï miɛt. Ë ka ke rou ku mat ke yiic, ë ka ke rou ku mat ke yiic, ë kek aa yek woi kek acïn ke piny nɔm. Kë rou kënë cök, ee kë cɔl tëën kɔc looi thïn. Na ca tɔ̈ we nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c, ba lɛ̈ŋ ke piɛth luɔikë paanda, ee ka yan we encourage. Acï kor bu ya dwelling on negative things. Ai positive things cït manë, na cï ca bak ku cï rɔt jɔr ku lɛ̈ŋ ke looi, ku we kääc wën ë keek. Na lɛ̈ŋ këduɔ̈n ca taak ke luɔikë, ku wɔ kääc wën week. Projects wën akën ke piŋ, but aniɛɛr arëët, acïn nyan Athɔ̈ɔ̈c Diamond, yen ca kɔn yöök cï lɔ on media, ku lɛ̈ŋ negative thing, lueel bɛ̈n rin ke paanda, bɛ̈n ke lar. So kënë ayɛn we kɔn leec, ku athiɛk cï tɔŋ week. Kë rou kënë cök, të ba dhiëëth thiëëk ɛn. Na akutnhom ku cï bɛ̈i, akutnhom cï bɛ̈i, ee cɔi kë ra, ë dɔ̈ɔ̈r, bï kɔc bɛ̈i ëbɛ̈n. Kë yan ë lueel aya, na cï moc ku cï dhiëth watke, ke ŋɛk ya lek apaandi, ku la ŋɛk lek apaandi. Dun ku lum ëköölë ke ya tek thok në kɛŋ wɛ̈t amɛthkuɔ. Go ya gɔk, ku Athɔ̈ɔ̈c aliu go kuc yiic. Ee wën ke la ɣap, ku la wën ɣap ëköölë, yen ke tɔ̈ wɔɔk kënë. Ku ka looi kek ëbɛ̈n, aa ka looi kek ke cök ke maric. Kë ban ke guur kënë, aye thoŋ ke wac alueel ka ca tik piööc, kin cï baai ëbɛ̈n aca piööc. Ee kë ca nyuɔɔth we nyïïr, athiɛɛi piööcduɔ̈n ë cïmën thiɔ̈kë. Acan në we kën piööc, në we kën piööc, ee kɛn ke cït kënë, ee kɛn ke taar. Ku kën piööc, na tɔ̈ nyïïr cït week, ku tɔ̈ ke juëc, ëmënë paan Bor ënë, ka Athɔ̈ɔ̈c ënë, ke lɔ tueŋ, aya woi ke bï dik tɔŋ wook. Ëtɛ̈ɛ̈n, lɔku, ku yuku röt dhiëëth wël, ku cɔkku project yakë taar, cɔkë bɔ̈ tënë, bï lɛ̈ŋ thukul tɔŋ we miäk köl, bï lɛ̈ŋ pan akïm tɔŋ we miäk köl, ku bï lɛ̈ŋ other activities ke ke luɔi ke paan Junub Sudan, ë ke ka le rin ka Athɔ̈ɔ̈c tueŋ, ke we nyïïr, ka akutnhom ca bɛ̈i, abï yic thiëër. Ke bɛ̈i tɔŋ week, ee ba we muɔ̈ɔ̈th, ku ba bï yɔn kɔc cït manduɔ̈në, alɛɛc, acï raan ye gam, but abï Nhialic, bï kɔc mu, abï kɔc ke guiööc, cït tënë yen wek ke luɛɛl thïn, yen ka yan we athiɛk cï tɔŋ wook. Nhialic abï wɔ mu, wɔ bï yök, wala ŋa juëc both Nhialic ke rɔm keek, wala week. Yen ke kaar dhiëër week, ku shukran duɔ̈n, Nhialic kënë week. Ku Jalle Diamond one, abï lɔ tueŋ, ku abï ka juëc, abï looi, awɔ bï piɔ̈ɔ̈th amiɛr, ka thok ëbɛ̈n. Wek ca keek leec, shukran. Ee yen apuɔth, bɛ̈ny agenda cu leec arëët, yen tɔ̈ ke secretary for the sport, wël piɛth tɔ̈ ke ka cï ke jɔ wɔɔk, wek cu ke leec arëët, yen bɛ̈ny Aluɛl, ku bɛ̈ny Aluɛl, nyan dɛ̈k nɔm, wek cu ke muɔ̈k piny arëët tëwën, ku bɛ̈ny Aluɛl Mawut, yen tɔ̈ ke op ëkööl ku Aluɛl nyan dɛ̈k nɔm, atɔ̈ ke lɔ në tɛ̈r luɔi. And I believe Nhialic abï kony yïn cï bï lɔ nɔ̈k, kɛn cï yïn ka piɛth aba kek lɔ looi. Wɔ cï bï bɛ gääu, ka kuɔ bɛ̈n abuk ke lööm ke kut ke kiic, acï raan tɔ̈ ke raan de wɔɔk cï bɛ döŋ. Our director, yen ka bä gam last podium, bï na making the closing remark, bï kek lueel ka diäk ka bac bï kek lueel, and I think that is going to be the end of it. But ë ka ka dhil tɔ̈ dhëëde ya ku ba the final lɔŋ de jam wën tɔ̈ ke jam cï wɔ jam, bä bɛ̈n jal löm ku jal dutic, kɛn tïŋ ku jal ku gam wek ku bï wek puɔl, can aguɔ ke lɔ, ba ka wën tɔ̈ ke ka kɔ̈k wën tɔ̈ ke ka tɔ̈ ke ka da, ba kek la looi, wɔ lɛc Nhialic kenë week. So, ë cït tënë raan yen ba cɔl, our brother, our director, Yen ka ba cɔl, Masimba, yïn ca lor, can ba nyïïr akë kuɔ, ba lɛɛcda bɛ̈n, ba dut ke tök ëbɛ̈n, ku ba jau të nɔŋ keek, so yïn ca lor. Ya, ee yen, we mïth ke Jalë, we ca kek leec can ca bɛ̈n ye kööl cï ye kööl, we nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c, lɛc tɔ̈ kënë week. Acïn kë buk yiɛ̈n week, kë buk yiɛ̈n week, abuk Nhialic cɔɔl acan bï a tɔ̈ kënë week. Bɛ̈ikuɔn, mïthkuɔn, kek ka thiëëc, bï cath ë thɛl ke thiëëc. Agut cï tënë, ke mïth ke paan Jalë, kë cuk lueel abuk looi. Wɔ bï Nhialic wɔ la dhuɔ̈k tënë, kööl ënë cuk lueel, ke naŋ kë piɛth buk dhuɔ̈k, buk dhuɔ̈k ke alɛc. Tournament ë thiëŋ, rɔt dhiëŋ gɔl pɛ̈i 11 yic. Na le rɔt gɔl, wɔ cuk mɛi wën ë week. Në luɛl ma wut kuc diɛl ayï nyan dɛk nɔm. Cïn ca gam. Bï Nhialic abï dhiëëth yic, ku abï dhuɔ̈k week. Dhuɔ̈k week athiëër. Ku wɔ tɔ̈ wën week. Ke kɔc tɔ̈ në kedhie, ke management board Jalë. Anaŋ wok kut kek acuk kum, raan cuk kum në 50 dollar bï dhiëŋ gam. Bɛ̈n mïth bɛ̈n ke support. Cï week ya. Kööl ënë göl wɔ, këdɛn nyan dɛk nɔm tɛ̈dë abuk kum, cuɛl ke dakika 2. Ku jɔl a bɛ̈ny luɛɛl, buk dhiëŋ kum në cuɛl kɔ̈k. Can wɔ cï be kërë wɔ dhaman ke bï cam ke ke cï bɛ̈n. Can tɔŋ ala thïn. Ku tɔŋ abuk dhiëŋ thɔ̈ɔ̈r wën wei wedhie. Wën ke ku luuiku. Në baŋ de kura, ke mïth ke paan Athɔ̈ɔ̈c acïn aman ë gɛmken. Gɔl baai dït ku jiɛl Ajalë, acïn aman. Ee wek tïŋ man, legend team ë rɔt liääp. Nɔŋ ë mïth ke Biɔŋ, nɔŋ ë Pathuyith. Wä Ŋakuɛth atɔ̈ thïn. Kën kënë ye nyuɔɔth man dëkë yen, wek thiɛɛth loi rɔt piny ke loi rɔt nɔ̈k aliu tɛ̈ŋ wuɔɔk baŋ de kura. So, ɛn acie bï ye tëmec. Raan bä dhuɔ̈k lɛc arëët, cï wuɔɔk ca yɔ̈n ye kööl cït köölë, ë Deŋ Akuei. Wɔ kony, kɔc juëc kɔ̈k man, media juëc kɔ̈k man, acie bɛ gam 100 dollar, ku Deŋ. Acuk lec arëët acan, wek këda, ku ke këde ka lui. So, kɔɔr bu ya support ya wɔdhia. Yen ke ke tɔ̈ can raan naŋ këdun tɔ̈ kënë yen, ke yï kony në kawac, le bï kony ë thɛɛk kɔ̈k. So, wek ca kek leec, ku Nhialic abï wek ŋaar në, na kën kuɔn nïïm man cïn ca 100 dur, yïn nyan dɛ̈k nɔm bä lɔ të luɔi 100 dur, acïn mushkila, Nhialic abï tɔ̈ kënë yïn, ku anhiaar naŋ din bï Deŋ Akuei bï tääu. Ë din na cieŋ kuur, ë piɛc caath në yen bï wɔ, wan naŋ ŋic, cuai ka tuda. Kën kënë Deŋ Akuei këde tääu da ku bu nyïïr ka ye. Raan kër tënë raan cɔl Acäŋ Kurkuei. Raan jän cɔl Acie Döt Wujiëë. Pan cɔl Thilei Kuei. Ku kuën ɣɔn. Mïth pan Bor kërë maraba dhiɛl ba loc. Kuc piŋ Rumbek, kuc piŋ ënë Meli Mabiöör Jök. Mïth pan Bor kërë maraba dhiɛl ba loc. Kuc piŋ Rumbek, kuc piŋ Banalia Mabiöör Jök. Alual acie wën Acäŋ Mayan, mɛnh adïn gaŋ nhial duɔ̈k ënɔŋ adiɛɛn, caka man bï cɔŋ dular ke cï kith ariëk baai panda. Wudut ke Macäŋ Deŋ thɛɛr aban gɔ̈k nɔ̈k thïn, raan kuc daar ye ŋa bel aliɛr ku ma bul winy. Caka man bï cɔŋ dular ke cï kith ariëk baai panda. Wudut ke Macäŋ Deŋ thɛɛr aban gɔ̈k nɔ̈k thïn, raan kuc daar ye ŋa bel aliɛr ku ma bul winy. Pathuyith acïn adiɛɛr puɔ̈u dïc. Adet aba nɔ̈k ë köl magaŋ diɛɛr piɛ̈u ye. Ma wun dual mɔ̈ɔ̈r adhïŋ wun daai nyic ë winy ma kuc ku dhïŋ diäär Bor nyan töŋ jɔ le yen ke tïŋ da wuɔ̈t tïc. Nyan piɛth le yen ke tïŋ da wuɔ̈t tïc. Nyan töŋ jɔ le yen ke tïŋ da wuɔ̈t tïc. Nyan piɛth le yen ke tïŋ da wuɔ̈t tïc. Nyan töŋ jɔ le yen ke tïŋ da wuɔ̈t tïc. Ɔ juk aa wën a jöŋ lual bol ŋuɛi lɛi. Aguɛɛr a yic. Tariëŋ baai yen wɔ jɔl ë Bor panda. Pathuyith acï leŋ dɔ̈u jɔk kɔc cɔk ba wɛ̈ɛ̈r ë cë. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë leŋ. Mathiaŋda cï leŋ dɔ̈u dï jɔk kɔc cɔk ba wɛ̈ɛ̈r ë cë. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë leŋ. Baidïtda cï leŋ dɔ̈u dï jɔk kɔc cɔk ba wɛ̈ɛ̈r ë cë. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë leŋ. Tariëŋ baai yen wɔ jɔl ë Bor panda. Pathuyith acï leŋ dɔ̈u jɔk kɔc cɔk ba wɛ̈ɛ̈r ë cë. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë leŋ. Ma koro ma nyith ma ŋuaŋ jur ma col ŋaŋ kuɛɛr aku ma dul nyandiaar an nyiny ma guar cie nyak bulic. Dɔŋ aba lɛ̈k Gäräŋ Wël Magɔt, ma wun lual abï nïn ënë Melek ba gut ba Beleng ma ŋaar thiäŋ bï biɛɛr yen. Mɔr aba dɔŋ lɔ ciɛk kuɔny ku bï kɔc ku bï nɔŋ wëi leku. Pan ca cieŋ we ma dor leek. Agun Madiŋ ë ma dor leŋ adöŋ wei. Ca ka dï ma gäk payam ke juɔr gɔk. Pan athöny dɔ ya miɛr kë piɛth pan dhiith ɣɛn thïn. An man ma nyun deŋ akun ma dul. Mɛnh paan cɔl amabith, mat baai nɔm thɔn tɔn wudun nyin acï nɔm amär wei. Pan ca cieŋ we ma dor leek. Agun Madiŋ ë ma dor leŋ adöŋ wei. Ca ka dï ma gäk payam ke juɔr gɔk. Pan athöny dɔ ya miɛr kë piɛth pan dhiith ɣɛn thïn. Pathuyith acï leŋ dɔ̈u jɔk kɔc cɔk ba wɛ̈ɛ̈r ë cë. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë leŋ. Mathiaŋda cï leŋ dɔ̈u dï jɔk kɔc cɔk ba wɛ̈ɛ̈r ë cë. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë leŋ. Baidïtda cï leŋ dɔ̈u dï jɔk kɔc cɔk ba wɛ̈ɛ̈r ë cë. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë leŋ. Tariëŋ baai yen wɔ jɔl ë Bor panda. Pathuyith acï leŋ dɔ̈u jɔk kɔc cɔk ba wɛ̈ɛ̈r ë cë. Acï raan Mathiaŋ jɔl lueel bïn thuɔɔu anɔŋ ë leŋ. Ma per agun ma bur ma per kuɔl aliɛr ku ma mer agun gɔk. Rɛmdiɛn kur kuɔl ku rɛm wël thɔn wak acieŋ panda Mathiaŋ pan yï wathïn. An bï cieŋ moth ënu bï lëu pandɛn bor. Ee yen, ee dït piɛth ye cïn kueer cak ënë. So yen wën paan Baidït, ka paan Pathuyith. Acie leŋ tɔ̈u, të cie kɔc cɔk ba wɛɛr. So kë lë ba lueel ke, nyan Athɔ̈ɔ̈c Diamond One, acie wëu pën, të cie kɔc cɔk. So kënë kaar ba lɛ̈k week, ku Nhialic kenë week. Wɔ bï jal aa yök në dhaman cï Nhialic juiir, ku na nɔŋ announcement bï kek looi, ka bï jal looi briefly, ku bï we jal yɔ̈ɔ̈k Nhialic kenë week. Mïth kɔc kuɔ, we ca kek leec. Ee yen apuɔth, wɔ cï röt leec, wɔ cuk kek leec, wɔ ye viewers, nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond One in Australia, wɔ cuk kek leec, dhaman duɔ̈n tɔ̈ ke dhaman yen ca gam, wɔ leec Athɔ̈ɔ̈c citizens. Of course, acï nyïïr acï luel apiɛth wën, nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c citizens, kɔc wun tɔ̈ ke Athɔ̈ɔ̈c citizens, aa kɔc wun cï ke tɛm nïïm in the plot, akën bɛ jäl, atɔ̈ Athɔ̈ɔ̈c, ku jɔl Athɔ̈ɔ̈c ambassadors, man ke tɛ̈ aluɛl ke one of, nyan dɛ̈k nɔm tɛ̈ yen ke one of the ambassadors, yïn cu leec arëët, lon tɔ̈ ke lon ca looi. Wek nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c, aye luel a charity always begin at home. Kë piɛth ëbɛ̈n ayï gɔl baai panduɔ̈n. Ku wɔ ye kɔc ke Jëlë, ku tɔ̈ ku wɔ ye kɔc Athɔ̈ɔ̈c, wɔ jam ë lon tɔ̈ ke lon yen ca gɔl kënë. Cï Nhialic acï tääu në piɔ̈ɔ̈th apiɛth, ku ca looi apiɛth. Ku yï wɔ jam na dɛ̈k yen, a good beginning make a good ending. Kë piɛth ca looi wɔ kënë abï Bɛ̈nydït abï gam week na thiɛɛi tɔ̈ ke kë piɛth arëët, so that na ber ku bɛ la bɛ̈n miɛt në pɛɛi 11, ku wɔ bï kë piɛth abuk looi. And I'm very optimistic. Na lek cup ku lek celebrated miäk, ku wɔ dhiɛc wɔ dhun në TV kënë cök, ku dhiɛc wɔ bɛ leec ku bï gam week, na dɛ̈k ke yen kë wäär yen tɔ̈ ke ca supported kënë, acï Bɛ̈nydït acï piŋ. So ënë jam ku luɛl ayen, we nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c Diamond, tɔ̈ ku we kɔc daai kïn bɛ̈n ku we tɔ̈ live, ama we kɔc bï video kënë bä la woi. We jam ku luel ku alɛɛc duɔ̈n yen ka, pälku kɔc man ënë cï ca bɛ̈n ë TV cök, lakin yïn man kïn bɛ̈n kënë, we jam ku luel ku lon duɔ̈n adhiac kë tɔ̈, wɔ tɔ̈ në luɔi yic. Na nɔŋ kë tɔ̈ ke cï bɛ̈n ke kɔc luɔi ëbɛ̈n, we jam ku luel ku mat wɔ cin. Ye ka wun tɔ̈ ke ka ke sport, ye ka wun tɔ̈ ke ka ke yuïr, Ye ka wun tɔ̈ ke ka ke lɔ tueŋ de ciɛɛŋ de baai, ë yïk nhial de baai, kë pan Athɔ̈ɔ̈c, ë londa wadhia ku wɔ ye mïth ka Athɔ̈ɔ̈c, na dɛ̈k yen lon kënë londa, ë lon yen cï Bɛ̈nydït cï gam wɔɔk, mat wɔ cin, ku buk panda buk juiir, atɔ̈ në wɔ piɔ̈ɔ̈th na cï Bɛ̈nydït ke cï juiir arëët. Ye tɛ̈ në wɔ piɔ̈ɔ̈th cï man nyic wɔ keek, në kööl tök cï man nyic wɔ ke pan Athɔ̈ɔ̈c, atɔ̈ ke pan töŋ de bɛ̈ɛ̈i piɛth, ke pandan Athɔ̈ɔ̈c abuk ɣau, ë tɛ̈n ë Nhialic piɔ̈u. So, we lec ke rëët we nyïïr akëckuɔ, man cï raan ë wek cï aa lɔ piny tɔ̈ ke piny ë kɔ̈u peei, lakin ë dhiɛc kë lɔ panden ë dhiɛc kë le taak. Na dɛ̈k yen, panduɔ̈n, ayïn athɔ̈r bei cuer kïn kääc, ku pan lei cuer, ciɛm ë jɔ yïn thïn. So, we cuk lec arëët, ë ka piɛth tɔ̈ ke gɛm yï we, we piɔ̈ɔ̈th lɔ gam, ku gam ku wecin, can bä ka wun tɔ̈ ke ka ke yïk nhial de baai bä dhiɛc ke bɛ̈i keek. Wɔ jam ku luelku na tɛ̈n ë Bɛ̈nydït piɔ̈u, ku nɔŋ awëër tɔ̈ ke awëër ke kën Nhialic kën kek liëu week, ke awëër kë piath, ke wëër, awëër tɔ̈ ke awëër ka thiɛɛi, ka bï Bɛ̈nydït abï ke liëu week. Na ye raan ë tɔ̈ ke kën lon piɛth ke kën yök, ku wɔ läŋ ya, na dɛ̈k Nhialic ë guɔ̈pde abï dhiɛc ke gɛm week ka thiɛɛi, raan abï lon tɔ̈ ke lon piɛth abï yök. Wo bï ya tɔ̈ ke we piɔl gup, mïthkuɔn abï ya tɔ̈ ke ke piɔl gup, kɛn tïŋ ku kë tɔ̈ ke ke bä ya looi, ee ke wun tɔ̈ ke ke ye tïŋ ë kɔc nyïn cï man ë ka wun tɔ̈ ke ke ca kek looi, aa ka woi kek në kɔc nyïn, ku aa ka bï ke dhiɛc ke piŋ ke ke kɔc yith, kɛn tïŋ ku abï generation mïthkuɔ abï dhiɛc ke yök keek. Wo cuk lec arëët, gɛmduɔ̈n cï we röt gam, time tɔ̈ ke ke ca gam, yen acï wɔ wek lec arëët. Ku wɔ cï bï bɛ gääu, wo cuk kek lec arëët viewers tɔ̈ ke kɔc cï röt gam, daai Ajak Guɔ̈k Media. Yuku lel na dɛ̈k we dhiɛc ke we lɔ tueŋ, ku kuany ke yen media kënë to grow. So yïn raan wën nɔŋ këdun tɔ̈ ke looi, yï dhiɛc yïn bɔ̈ Ajak Guɔ̈k Media, yen ke media du yen kënë. Keep supporting we viewers, we cuk kek lec, we kɔc cï röt gam cï kɔc wën wɔɔk. Në dhaman tɔ̈ ke dhaman cï wok bɛ̈n ë thɛɛk ka lɛɛc, wok ke nyïïr akëckuɔ buk kek bï lec lon piɛth tɔ̈ ke ke cï looi, we cuk lec Nhialic pan nhial piny kënë week. Ë cïn tɛ̈n wɔ cï bï bɛ gääu, wɔ ye kɔc ke Jalle, nyin Athɔ̈ɔ̈c yic, wɔ jam ë kënë tɔ̈ ke ke piɛth arëët, mɔ̈kkë wecin thïn, ku Nhialic pan nhial piny kënë week. Ɛn ka tɔ̈ ke në secretary de kɔ̈kë, ɛn ke Malaŋ Col Kök. Na lɔɔr on Facebook, ka dhiɛc ke lɔ yök God CK, Malak Phillips, aa rin cɛ ke dhiɛc Junior, ke ka rin cɛ ka ke, Nhialic pan nhial piny kënë week, we nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c acuk lel an dɛ̈k yen, na tɛ̈n ë Bɛ̈nydït piɔ̈u, ku nɔŋ team tɔ̈ ke team nyïïr bï pol miäk, ke wɔk abï gɔl ku wɔ ya Athɔ̈ɔ̈c, nyïïr ke Jalle abï tɔ̈ thïn, ke nyïïr ke Baidït abï tɔ̈ thïn, ku na tɛ̈n ë Bɛ̈nydït piɔ̈u yïn aluɛɛl, I think ke nyïïr ke abuk ke lɛ̈k week na dɛ̈k ke nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c Diamond ke ke, team den abuk dhiɛc ke mat ku, wɔ dhiɛc ke wɔ mat wɔ cin wɔ, wɔ ye coaches, ke tɔ̈ ku wɔ ye idarin, ke mïth tɔ̈ ke mïth ke Athɔ̈ɔ̈c, ku team nyïïr akɔɔr ku bï rɔt lɔ, ë cï mïth tɔ̈ ke mïth ke kar, because an cï kër kar aca looi wäär, and I think wɔ juëc wun tɔ̈ ke kɔc cï kar wäär, anɔŋ mïth juëc kuɔn tɔ̈ ke mïth ke Athɔ̈ɔ̈c cï kar aya. So Nhialic pan nhial piny kënë week, ku we cuk leec, ayuku jal lueel wulä, ban jäl thiik, ayuku lel yen, na le Africa Cup of Nation ku le pɔ̈l baden, ke mïth kuɔn Athɔ̈ɔ̈c abï tɔ̈ in the first 11. Ke kɔc wun tɔ̈ ke kɔc la South Sudan lek represented. Ayuku lel ya na le World Cup ku le pɔ̈l, ɛn tïŋ ke yɔŋ den tɔ̈ ke ke bï riɛɛr arëët, ku ma ke mïth ka Athɔ̈ɔ̈c, kek abï tɔ̈ thïn ya in the national team of South Sudan. Yen ka wɔ vision ku yen ke tɔ̈ ke ke luiku, wɔ cie politician, na nɔŋ ke tɔ̈ ke ke bä Athɔ̈ɔ̈c bï dhuɔ̈k ciëën, ka cïn ee këda kënë, ke kɔɔrku ee ke bä Athɔ̈ɔ̈c bï lɛɛr tueŋ. Nhialic pan nhial piny kënë week, ba jɔ nɔŋ good morning, ku ba nɔŋ good night, wek kɔc tɔ̈ in Africa here. Nhialic pan nhial piny kënë week, we cuk leec. Thank you so much. Aye, thank you, thank you, my brother. Yen ye Deŋ Akuɔt Kuur, ca ba muɔ̈th arëët wën lɔ nadɔl. Ë wän mäth kënë, yen Ajak Guɔ̈k Media, ë my brother. So yïn ca muɔ̈th arëët, Deŋ Akuëi, ɛn Aluɛl Mawun Anyaŋ, ca muɔ̈th arëët brother. Lon ca looi në köölë, ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, media du abï la tueŋ, ku abï tɔ̈ ke lääu, kënë mïth ke pan Athɔ̈ɔ̈c abï ke ka piɛth aa looi thïn, ku aɣet cï mïth kɔ̈k abï yïn aa cɔɔl aca raan lir piɔ̈u. Ku ca yï piɔ̈u kuɔɔr piny ke këdu ë, aye raan ëbɛ̈n aye nhiaar. Can kë cɔl pïïr ë baai aye thɔ̈k nyin. Të cïn pïïr paanduɔ̈n thɔ̈k nyin thïn, en ka yïn lööm në cin koor. Ku aye wɔ ye ŋɔ̈ɔ̈th, kɔc juëc abï yïn aa support. Ku na nɔŋ këdɛn yuku kon nak ëbɛ̈n, ke yïn buk ya cɔɔl, yïn bï ya tɔ̈ wën wɔɔk. Ku gift dɛn nhiaar, awuɔ̈ɔ̈r dɛn nhiaar cakë yiɛ̈n wɔɔk wäthii, anhiarku ba ke yiɛ̈n raan cɔl Athiɛɛi Manyaŋ Thiɔ̈ŋ, kënë Nyaluaŋ ken aŋö, wa Bol Cuti, ku jël a team den ëbɛ̈n nɔŋ yï yär Sunday, ke nyïïr pan Athɔ̈ɔ̈c tɔ̈ East Africa, ke ka bï gift dɛn yuku yök ëbɛ̈n in Africa tɛ̈n abï ke ya löŋ. Bï ya tɔ̈ në wopin dhenic, ake cï kööl ben Nhialic wa maat. Ku Nhialic kën wek mïth ake kuɔ wa ba yiën ë kööl cï Nhialic juiir. Kööl mit cie köölë, yen ka be wa yök can kööl amit arëët. Yeah. Ku Nhialic kën wek. Thank you. Wek ca ke leec. Raan kër tënë raan cɔl Acäŋ Kur Kueer. Ku raan cän cɔl Acie Döt Wujiëër. Pan cɔl Thilei Kueer. Ku kuën ɣɔn. Mïth pan Bor kërë maraba dhiɛl pa loc. Ku bï piŋ Rumbek, ku bï piŋ ënë Meli Mabiöör Jök. Mïth pan